Telemundo. We have music videos. We have music videos. We have bad channels that children watch. Movies are not good. We even have some cartoons that are not for, for children. We have we have yes. Using parental care, you can block those channels. Some parents they don't care about their children. They don't care what their children do. All they do is that they wake up in the morning. All, all they do is go to work. They don't care even if the child is okay, has food. They don't care. Yes. Doesn't your mother care for you? Sometimes she doesn't care. Like for example, watching TV, that's the only th- that's the only thing she cares. But eh, playing, she doesn't care. But as long as you're playing good games, like for example, running, and she she she, she doesn't allow running in the house. Someone might fall and break a joint. Now, um, videos, but music videos are not good. Some music videos are bad, very bad. A child can watch and begin practicing them. A child can, can, think, can, can ask their parents or their ma- for for a phone and go and lock themselves in the bedroom hmm, and begin practicing those bad dances, and that's all bad, yes. How is running and play connected to social media? Children watch it on social media and, and try to practice it. We have Twitter, Facebook, TikTok. Hmm, Have yes. From social media. TikTok, eh, it- it's one of the bad apps that, that we talk about. Like half dressing up is, is also there. We have bad things, bad acts that children what want to learn and practice, and then they'll, they'll begin practicing them and doing them. Eh, We have Facebook, which is posted by big people, and some people don't know what, what, what they do, so they, they just post anything. I beg to rest my case. Good afternoon, judges and audience. Me, as the second speaker of Team Negators, have come to debate against the fact stating that so, social media is a major cause of immorality. But I refuse, I, I, I refuse that because I, as like my first, but like my first speaker said, with social media, you you get a lot of information. Without without social media, how would you know things about um, Queen Elizabeth's death? Those things, yeah. With social media, you communicate with a lot of people around the world, and and others. So like communication is easy when you ha- when when there's social media, because you just get the phone, you dial, and and, and you and you and you call that person you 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 want to call. So, and also having bad friends. When you have bad friends, it it would be the it would be the major cause of immorality. Because today you see someone, you see that friend of yours putting on mini skirts. Yes. So you think the only news you, you get from social media is about the death of Queen Elizabeth and things going on in Brazil? You may they may bring a, the news that a girl is, is in social media and, and is half naked, and children will also copy. But would that news reporter be stupid or what? You see, when you have bad friends, but not, not only social media, like people have phones around the world. People have phones, and those phones are not are not all, always these smartphones you use. People have these knob phones. You only use for calling. You play some games there, but you don't use them for watching these immoral things from the thing from TikTok. How do you get TikTok in an immoral act in an uh, in a knob phone? Uh, I bet rest my case. Wapwoyi matek meno debate ma lutino kwan me Credo Primary School en aye gi oloko obedo malyet adada. Dong mukene wabimedde kwede i cabit manyen. Ber meno obedo debate pa lutino kwan me Credo Primary School. En ki man bene dong wa o i agikki yub ma megwa me winye ber nino matin-ni. i acel not aryo Mega FM. I ceng abicel ma bino doki, pe ki ngwinyo i yub pa lutino, cakke cawa adek me o cawa angwen me kodiko. An Monica Acora, ma tye ka bino ni aye yub me te yat. Ministry me yot kom miyo ngec bot lwak ni two anyo opoto i distrik mapol i lobowa dok man keto kwo pa lutinowa i peko. Two anyo obedo two marac ma kobo yot, dok kudi ma kelo two man twero kelo to bene. Nongo yat agwera aye obedo yo maber loyo me gengo two anyo. Lunyodo ki lugwok lutino, wucwal lutinowu ma pe guromo mwaka abic i ot yat macok botwu wek gunong yat agwera pi gengo two anyo ki rubella. Ministri me yot kom bene lego dano ducu ni ka latin mo tye ki lyeto ki onyo kom, omyero kimi ngec i ot yat onyo ki latic me yot kom oyot. Man twero bedo anyo. Yat agwera pi two anyo ki rubella pe kelo peko mo keken, tiyo maber, dok kimiyo me nono. Wi opo me wot ki kad pa latinni ka icito i ot yat. Pi ngec mukene, go cim i Ministri me Yot Kom i namba cim ma pe iculo ma tye not aboro not not acel not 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 abicel abicel nyo co lung macek ci icwal me nono bot U-Report i namba aboro abic not not. Kwena man oa ki bot Ministri me Yot Kom ki kony pa UNICEF, WHO ki dul mukene mapat pat ma gitiyo kwedi Nge kacel. tic ki cim cing smartphone ma tye i rwom ma lamal. Man Itel P55 tye bino ki watts apar wiye aboro me mac charging, GB ram apar wiye abicel, GB 128 me gwoko jami, ki super camera maleng ma tye ki megapixel 50. Yel rwomi me tic ki cim cing ma gwoko mac wa i milliamps alip abicel me battery ma weko cimmi bedo i wi yamo i acakki wa i agikki me kwer. Nong mit pa data GB adek me nono ma a ki i MTN kun gimini pi dwe aye adek. Ka inen jami mabeco i wi yamo ma i kine tye Yo TV, eni pe cim keken, ento kom lok. Tye dong nonge i dukan pa Itel mo keken onyo MTN i lobo lung. Itel, nong mit pa kwo maber. MTN, karacel pi wajukke. Honey. Mm, latona. Tiles ma ibiyero ni myero onyut deyo me otwa. En aye oweko omyero wayer modern tiles. Ber tutwal pi di ot, kor ot ki worktops. Nen calo igeno modern tiles ni ba? Mm-hmm, modern tiles ciro pe mako ata ata ki nong donyne bene yot, pii pe donyo iye. Tiles gi matek ma rii-ni nonge i shapes ki designs ki colors ma rwatte ki kit ma in itye ka deyo ki odi. Amaro kala matar ki macol, watwero tic ki enoni? Gin mo keken piri latona. Modern Tiles kiyubo pi ka ma itimo iye biacara ki ka ma in ibedo iye. Welle yot, Modern Tiles kideyo ki i Spain ka giyubo ki i Uganda. Go cim i namba not abiro angwen acel abicel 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 abiro pyerabiro wiye abiro. Pi ordering, nong Modern Tiles i depot ma megwa ma tye nonge i Danica Hardware Limited Gulu i Alolum Road onyo ki ka cato jami gedo mo keken ki i East Africa. Modern Tiles, Superior Classic and Modern a ki bot Modern Tiles Limited. Danica Hardware Limited Gulu is running a Easter promotion for Modern Tiles that is running up to 31st of March. Buy 100 boxes and get 3 boxes for free. Danica Hardware Limited Gulu is the main depot for Modern Tiles. We are located at Alogolum Road, Gulu City. For ordering, call 0741 66 67 77. Orwo aye obedo wu onyo yenyo yo me dongo. Obedo gwelo nyig adung dok wer ma weko wacelo myel naka wang ma ceng okatti. Orwo obedo gin ma gidi me camo nyanya ma nongo i ceng abic ki pale i dye citi ka yenyo gin amoda. Orwo obedo tuko tuko me lanyo i tuko me kwo kun watimo ki cwinywa ducu. Wadange malongo kun nongo wamako cupa mangic me Pepsi. Obedo boc manyen mamwonya kun mitte pe olokke. Pepsi, thirsty for more. China Huangpai Food Machines Uganda Limited. We are the regional supplier of light and heavy machinery for agriculture, aquaculture, food processing like grinding mill, maize mill, rice mill, and dairy processing. We also have machines for packaging, construction, power generation, and queries. We also provide comprehensive after-sales services like training of machine operators, maintenance, spare parts, and consultancy. We have moved from Acholi Road next to Stanbic Bank, where most of our clients know us as China Machines. Find us on Gulu Kampala Highway between Umeme Substation and and West Acholi Cooperative Union, Gulu City. Reach us on 0393 222 222 or 0787 505 815 or 0788 174 567. China Huangpai Food Machines Uganda Limited, creating a prosperous nation through value addition. Freddy, Freddy, Freddy! Osmosis. Fredola! Boss na, CEO ladit ticca, General pa General weng, oteka lweny, acakki ki agikki, yeyeng ma yengo piny i kiti kiti kiti, lut kot ma mwoc labongo mil, kabedo pa luye, cik mapat pat me tic, Rwot nyang ma i wi lobo lung, acakki pa acakki me pii Nile. Osmosis. Apeke ki coti. I jal, latin lon mo ma mwol me ciling alip miya aryo keken do jal, amito pongo wi dukana. Pingo wi rem pi lon kun itye ki MTN MoMo? We sotinge! Ti ki MoMo app onyo di star acel abicel abic star abic pi nongo lon oyotoyot. Dong nen i kwayi lon magi ka iye ma tiyo piri maber loyo. Kacelu pe wajuke. MTN. MTN MoMo, Bank of Uganda aye doro ticgi. Get that car. Start that business. Buy that plot of land. KFC loan. Hey, Mumulamu, you hold the key to freedom. Don't wander off to nowhere. Achieve your dream with the DFCU loan. Gwamo in your side. Pave your way. Break the mold. Change on now watch your dreams unfold. Gwamo into your destiny. DFCU salary loan. Tiyo dok so ki DFCU salary loan maromo ciling milion 250 kulu. Nong mit pa yub ma pe itiyo ki ciling mo keken kadi wa ciling 100 ma nongo kitye ka wilo lon-ni ki bot bank mukene. Itwero nongo mwaka abiro kulu ki yomcwiny me culo lon-ni kacel ki gum me lanyo ciling milion abic i kom lon-ni. Jami weng tiyo kun lubo cik. Go cim i namba 0 8 0 0 2 2 2 0 0 0 onyo lim jang DFCU bank mo keken macok kwedi pi DFCU salary loan-ni. DFCU Bank, with pleasure. Bank adit me Uganda en aye ngiyo tic pa DFCU Bank. Cene pa kastoma, dul me Deposit Protection Fund aye gwoko wa i milion apar kulu. Jami weng tiyo kun lubo cik. Umeme niango lukastoma gi weng ni gitye ka yubo mita me yaka woko oyo rwom me mita me wi lobo me kare ni. Tic eni kibitimo kun kilubo kabedo ki kabedo ni o wa i kom lukastoma ma i kin pacci. Lukastoma weng ma kibitiyo i komgi kibiniangogi ki SMS dok bene i kare ma iwilo token me yaka doki kibimini token adek. Token adek eni ibiketogi i mita me yaka-ni kun ilubo kit ma kimiyi kwede. Nen ni nge token acel acel ma iketo i mita myero idi enter. Niang ni yub man tye me nono. Pi ngec mapol, go ki wan cim ma pe kiculo i namba, not aboro not not, aryo aboro abic, aryo aboro abic, onyo not aboro not not, adek aboro abic, adek aboro abic, onyo not adek acel aryo, acel aboro abic, acel aboro abic, onyo cit i webcait ma megwa i www dot umeme dot co dot ug. Umeme, powering Uganda. Style has got a lot to do with the gadgets you carry and where you buy them from. We are proud to introduce Nasho Computers in Gulu City, located along the main street just opposite Franklin Guest House. At Nasho, you get the latest and the most original electronics, phones, computers, home theaters, and many more. Come to Nasho Computers and meet our sales experts who will introduce you to the world of electronics. Remember, we sell both in bulk and retail. At Nasho, we know you love electronics and we are there to give you just that. Transport has never and will never be a problem. We deliver your goods at your store across Acholi sub-region. Call us now on 0393 254423 and let's do business. Nasho Computers. Get started with the best. Get that car. Start that business. Buy that plot of land. KFC loan. Hey, Mumulamu, you hold the key to freedom. Don't wander off to nowhere. Achieve your dream with the DFCU loan. Gwamo in your side. Pave your way. Break the mold. Change on now watch your dreams unfold. Vamo into your destiny. DFCU Salary Loan. Tingo duk so ki DFCU Salary Loan ma romo ciling milion 250 kulu. Nong mit pa yub ma pe itiyo ki ciling mo keken kadi wa ciling 100 ma nongo kitye ka wilo lonni ki bot bank mukene. Itwero nongo mwaka abiro kulu ki yomcwiny me culo lonni kacel ki gum me lanyo ciling milion abic i kom lonni. Jami weng tiyo kun lubo cik. Go cim i namba jero aboro jero jero aryo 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 jero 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 onyo lim jang DFCU Bank mo keken macok kwedi pi DFCU Salary Loan-ni. DFCU Bank, with pleasure. Bank kadit me Uganda en aye ngiyo tic pa DFCU Bank. Cene pa kastoma, dul me Deposit Protection Fund aye gwoko wa i milion apar kulu. Jami weng tiyo kun lubo cik. Te yat, lok malyet, tam mapat pat ma kilaro ki i ada i acel ngat aryo Mega Farm ma keken. Ma lakelli aye Boma Hotel Limited. Nong services mapol ki i Boma Hotel. Watye ki accommodation, kabuto maber atika, restaurants ki bar, bakery, conference facilities, outside caterings, gardens pi yub mo keken ma itye kwede, wireless internet, Watye ki health club, sauna, steam bath, massage, saloon, gym, aerobics, kwang bene tye ki kamera ma menyo piny pi cawa 24. Boma Hotel Limited tye nonge i Gulu City i plot aboro Eden Road. Pi ngec matut, go cim i namba not abiro abiro abongwen abongwen angwen abic not abicel adek onyo ti ki webcait ma megwa www dot bomahotels dot com. Apwoyo tutwal lawiny radio Ajoli yub me tayat i nino matin dakika abic okato i kom cawa angwen me odiko i nino matin-ni i kom kare dong pe ingeyo odiko onyo dyeceng wa dyewor bene cawa kene piny piny lyet lyet mo ma pe item. Lucaintis waco ni ceng okemme ok obedo ki equator so weko lyeto pinye ni tye ma tek ma pe item. Overhead tye malo kwija so tye ka goyo en di wii ki ineno calo pa won kom Honourable Akol nongo wic mulil eni ceng goyo straight. Yeah, ki pa ladit Ocen. Lawiny radio nya Steven Balmoy te yat bino boti i ceng i ceng abicel ducu dok ka ma wanyamo iye lok ma gudo komwa kadi bed ni lokke a ki woko ento nongo gudo komwa dok mini ngec kit ma lok ki piro wiye kede lawiny radio ki i studio i odiko ni wek ajol wele ma dong gin tye bota kany. Aneno ngat acel openyo, watye live i Facebook, lawiny radio ngat acel owaco ni ah wun dong cam keken pe cam keken nywako lok obibedo tek ento wek wanywak maber. Boma Hotel mini wa breakfast odiko ducu wek wanong guvu wek tam omedde. Ingeyo ca okene tam cito rwenyo, tam cito rwenyo kadi dok wa lok bene cito rwenyo. Wiya po omera mo ki i Lao ma onongo kitye ka penyone, I think wabedo ki sound bite kany ma leb munu ca otumo kor en nongo fever tye matek malaria so wamito guvu eni pe otum ki i studio. Oweko Boma Hotel miniwa cam me odiko nyo breakfast dok omyero wamingi pwoc. Lawiny radio iromo nenowa live i Facebook ento watye bene i Radio Garden wa streaming live icit i website ma megwa wek lawiny radio ibed ki kare me lubo ngo ma watye alokone i nino matin-ni. I think watye full board wek ayab ki jolo ngat ma pud odonyo adonya advocate senior Gilama Komakech Henry Kilama tye i studio angeyo lawor aloko ki Henry nongo tye Kampala so waye ni. An abicoro ngweca o. So iya yom ni icoro ngweci o i cawa kikome. Henry Ajoli. Apwoyo matek Steve. An ao kany con aa ki Kampala ca apar nucu but ngat okene obedo driving ento ao con ento wabedo timo jami mukene ki bene ao gang ka dropping tee ngo ngo gi so. Sure, apwoyo. Apwoyo tutwal. Apwoyo Rubanga ni olekowa oo maber. Apwoyo bene topic e pire tek apwoyo bene luwota ma tye i studio ange ni kono waloko gin ma konyo kaka konyo Uganda. Apwoyo tutwal. Alright, wek atyek lok pa lawyers. Uh, wek ajol Ladit Tony Gitara i studio. Apwoyo. Ineno komgi weng papat lim ma lawyer. Yore gingemo lim maber. Apwoyo. Apwoyo omera Balmoy Steven. My senior colleague Makech Henry Kilama ki luwota ma koni ginyuto wok ki in me tye winyo radio. Apwoyo. Bal mo i cabit eni jami mogo ogudo kwona. I lutino man ma giyelo dano ni. Ago. Gugoyo brother na dyewor gutyero skull-le. Sorry. So mo ki admitting i Flama. Gin otamo mere ni ordinary injury so wan an a insisting ni kitim CT scan. Wacako timo CT scan ki i Gulu Regional Referral Hospital. Kinongo ni skull otyeo, remo tye ka bleeding cito i kom adam. Gin marac. And that was discovered after 2 days. Gin ma atye ka waco ne en ni Gin meno myero otimme wa ko ki Kampala ko India ko kwen kitimo gulu kaka ot yat eni pe inen ca ot yat gulu Ma kilwongo ot yat madit. Ot yat yes the surgeon we met surgeon nyeyo kot eni wan kany gin mo wape kwede keken en jami mogo matino tino ento ka ngec ki experience me tic watye kwede ci ka oromo supporting wan ki jami mogo matino tino iodine gi anga anga gini And at a very meager fee, Right. my brother is walking. Wow. He's on his feet. Opwoyo Lubanga. Similarly, Odoc Chris, engineer, bene pikipiki ogoyo oketo tyene ki ki mumiyo giting gite kumi. Then wek pe oyele. Gicano tyen nyeri tye cang. So ot yat eni needs a lot of support. Ladit MP mito ko olim. There's a lot ma tye time very positively kunu. Gimito kony mogo manonok Mito kit ma kony mogo kit ma manonok. Daktar Okot Gin owaco. ma gin ma wa watemo nyamone i kare ma okato angec tutwalle i parliament me apar obedo lok man me private wing ni in icito i private wing i ot yat kunu kitiyo ki yat marom aroma ki yat mukene ni daktar ni en daktar acel-li ento culo cente ni en ni giketo account mene atamo lok iwaco ni pire tek wan bene kwanyo kare me limo ot yat Big time. opwoyo. Me aryo, ki inviting an ka lok ki lutela me school, tino tela pa litino kwan i Gulu Senior Secondary School. Gin eno pe omyero itime during my lifetime in secondary school ni kilwongo ngat mo bino ka pwonyowu to prepare you and I was not the only speaker there were four speakers. And Gulu Secondary School ka in tye wot mere ikato ineno signpost ki ngo ngene itamo ni gin tuko. That school is It is very big. serious. It is serious, very serious. Very big, the administration is strong, lutino tye orderly, that school eni neno eni nyime eni pe niang Indians ko kwanyo pingo. That school is very big, jon tye ki structures ma pe lare. Right. You know? So these are things ma anongo gudo kwona cabit ma pe aromo ling. Ki dong bene ber ni kiloko pi jami mogo mabeco ma tye ka timme. Eh, gulu aye ber dong pe gin marac keken. An ka aa i kany wek acito bene ka lok ki lutino. Ka jingo cwinygi ni guket cwinygi i kwan. Nongo yubbe me culo cente. Cente mo now. So lawil radio lok ma wabiloko tin lok ma pigi tego nyikke cok i nget radio ni wek in iwiny. Ka kare ononge cwal WhatsApp pi igo be cimi mi itami. Right. An apwoyo matek. Apwoyo tutwal. Won kom me NRM. Ladit Steve. Ladit Ocen. Omegina ducu rwom mapat pat ma watye kedwa i radio kany ki in lawiny ma woko kunu. Nyinga Ocen James, won kom pa party NRM me Gulu District. Abedo the Greater Gulu wa ki city weng ento dong pi poko dog tici aweko bute manok ni omera lutuku mogo kong guwoti nyiko nen manok an ka acito ail Gulu wek odugi level moni ni. Lok ma gikelo eni lok ma pire tek calo ma Tony okelo. An madam ma ocito ka nywal kunu. Ento joni gunena, gurune keda i private ma dong pe lare. Ento daktar mo acel owaco jal we won kom private ba jal rom aroma ya bin bene ka en ci acel i general ward en gitane be dok be joni dok be gitimo attending to gin mito loyo wa ngo jo ma tye i private. So meno eno ni jami ma mere time. Gulu senior ma iloko ni an tye executive member kunu. Wayelle yelle mo me kelo Gulu senior ka ma tye iye. oye ni. Pe obedo gin ayot. Wun wungeyo. Yes, level mapol mapapat ci oweko ka kumeno iya yom ni olo dong dano olo tye ka pwoyone. An gin na mere oyomo iya i cabit eni En aye aneno tele pa Acholi Parliamentary Group nen calo odok piny manonok ma iya yom iye pien gine onongo obedo ka yelo wi dano ma pe larre ma onongo lubol kwir nyo lukin gang onongo almost gimito kwanyo genno i kom ngo APG so iya yom ni nen calo dong olo jami ne odugo dugu Amito pwoyo Akol, awinyo ni gidwoke cen, ci koni gwok en tito wa ka gidwoke ada, pien ki tung cel Amos bene ni en bene tye won kom me ngo? Me APG. Ci meno en aye confusion ma watamo ni myero onongo gujwiki wek odok piny, wek dano obed ki gen i komgi. An apwoyo. Right. Iweko olo to odok piny. Odok, odok, pe otum kweci kweci odok. Eni pire tek. Yes, eni pire tek. Alright. Apwoyo tutwal wek ajol Christopher Ouma, karan madit pa UPC, party ma kiwaco ni Right. Yeah, wai ka ineno Ka ineno wi bur ma nongo kiyikogi iye oyabo tyer, gitye ka co malo. So pe angeyo ni gin ma tin oweko tin watye ki won kom me UPC. Jwino ki walwongo NRM wa walwongo UPC wa NRM ento tin wapoko kingi. Acel Grace Stephen Balmoya Apoyo Apwoyo nera Tony, apwoyo cen jwi awaco bene nongo ngolo bar liriyo ki i opposition ocito i NRM ki council Tony, I mean gene Kilama ki omera Anthony Akol ki dong lawiny radio. An iya yom ni jami tye ka timme kit ma myero otimme kwede ki dong me aryo gin ma Tony gi Council Tony gitye timo ne ni me wot i school pire tek. Wan wabedo i Gulu Senior, lok ada Gulu Senior is among the most organized secondary school i i Acholi and that I'll tell you confidently ni ca okene in ibikato kenyo pe ingeyo ni gang kwan tye. An amito cwalo pwoc bot nya pa Ambassador David Mwaka. Gulu Senior oa ki i cukul bwolo bwolo odog cukul ma kiworo ma there are one or two leaves ma Gulu High ki schools mukene ni myero oborrowing ki Gulu Senior. Overall amito waco ni kama wa o iye icawa ni, icawa ni wan watye ite air condition. An pol wot pe awoto dyeceng nongo atye mican. Mican temperature ne pat. ki temperature ma watye kwede i gudo weng. Pingo? Pien wagwoko yen. Wan gire watye ki natural air condition wa ma ka in icito kunnu inongo ni itye paco. Dano mo oa ki Kitgum wai en pe nino i cawa ni tye paco botwa nino adek ma wai ni inino labongo ayela. An eno ni aye beauty ma wan watye kede. Wan watongo air condition wa weng, watingo lurok ocito kede. Alright. Meno gin ma amito waco en apwoyo matek. Apwoyo, apwoyo tutwal wek ajol inge mo acel Acholi Parliamentary Group keto wa ka matek. Alright. Angeyo, angeyo, angeyo wa Tony mito waco. Fufa, kare mo obedo ki president ma kilwongo nyinge ni Obua. Obua onongo ka kitye ka describing i capital gang giwaco ni man of many lives. So it is a man of nine lives. Um, Anthony, Honorable Anthony Akol tye MP me Kilak North. Of course wangeyo ni iye ma obedo ninde pyeraryo uh, Kidwoko en macalo won kom, ento wangeyo bene ni yer mukene obedo i dwe me aryo. So gin wa wa keto lucoc ki lupok lok angeya ka matek pien pe wangeyo ngo tye ka wot i kingi. Yes, pien factions. Right. Yes. So uh, wek ajol ladit uh, Anthony Akol i studio. Cabit mukato obedo online, pe obedo i studio. Kadi bed waloko lok pa APG. ma bene kono wagudo manok. Anthony Ajoli i studio. Lutuwa me kumalo me Uganda, Steve ki lumemba ma tye i te yat odiko ni, Lawor media house acel ogona cim, amito wakony kaka Acholi wami ngec ma tye ada. Wun omyero wujuk waco ni yer mukene nene onongo otimme. Pien yer ma otimme nino pyeraryo, En aye me acel. En aye me acel me Acholi Parliamentary Group. Gin ma wun wulwongo ni ingredient, jami ma weko gilwongo ni yer, Tye. tye. Me acel, Electoral Commission myero obed tye iye. Kacokke moni ma wun wuwaco ni yer obedo iye ni, Electoral Commission obedo pe iye. I ceng abicel an abedo kany, apenyo Gilbert Olanya obedo kakare kenyo ni anga ma oyubo iye ni ni Okot Amos awaci kiyero iye anga ni Okot Amos awaci in iyubo iye ma kiyero iye in. Alright. Constitution me Acholi Parliamentary Group bene waco ni ngat ma doro kacokke mo keken me APG bedo won kom. Ka in ilwongo meeting mo keken ka won kom pe myero vice obed tye. Kacokke ca ni won kom obedo pe vice bene pe. Wek dong in inge ni mutimme nino pyeraryo ni en aye jo ma kicoyo nyinggi ni gubedo iye dok kiminigi position ni tye jo ma kiyerogi cawa ni. I kin executive ma gin waco ni obedo iye me nino apar wiye abic-ci Andrew Olanya tye. I cawa ni Andrew Olanya ni tye Secretary for Publicity and Information. Honourable Okello Geoffrey Charles me Toji tye. En aye cawa ni tye Secretary General me Acholi Parliamentary Group. Yes. En kom lok. Me, I mean me Nwa East. Me Nwa East. Dano ma gin weng obedo ka cokke megi ca ni ma gumiyo ire position bene en aye Okot Peter. Okot Peter bene tye iye en aye ni koma kikome. Woko rac Simon Peter ma nino ca gin weng giyero Secretary for Publicity and Information obedo tye iye ma wan obedo ni me APG. Wek inge ni ye eni en aye kikome, Electoral Commission me APG ocoyo official letter bot Parliament me Uganda bot Speaker. Ka okoping waraga bot Deputy Speaker, bot Clerk to Parliament, bot Ker Kwaro Acholi ki bot Acholi Religious Leaders Peace Initiative. Amito ni woro bed tye i kom kaka Acholi. Tela man me ngala me lok atata ni myero ojukke. Ko itam nino ca ma wun wutye kany, wun wuwaco ni yer tye nino pyeraryo ni oo wacito ka gonyo dano i apar. Ripot ma tye ka bino ca tye ripot aryo. Ripot mukene ma tye ka bino bota, jo ma ki parading gin gucito kwedgi pa bor ni jo ma kigonyogi jo apar-ni pe i kin list pa jo ma kimakogi apar. Ento pe politik ma myero wan otimme kwede i Acholi. Woro dano pire tek. Pe cawa ducu propaganda, pe jami weng ma itimo bedo yenyo kwir. Pire tek ni wami woro ki Acholi. Watye ki peko, odiko ni anongo cim ma a ki Owalo Sub County Gulu, won kom me adek okoya Owen Chris onongo accident marac lawor ma okato ki pikipiki ocito ka mo, ngur ngur winye ni balalo gugengo yo ki gweng obino ogoyo gweng opoto can wa lake weng oo tye i ot yamo laco watye ki peko malit ka aa kany abicito ka nene i ot yat kunu amito waco botwu macalo Acholi Parliamentary Group Executive obedo ka cokke lawor maca wamoko gin ma pigi tego wacimo Kit ma onongo constitution manyen waco kwede dano adek ma gin aye obebedo advisory board me Acholi Parliamentary Group tye Hillary Onek, tye iye Chief Justice me Uganda Chiga Moi Owiny Dolo, tye iye Mego Acan Joyce Okeny ma cabit ma bino wabedo ki General Assembly wakelo nyinggi nying General Assembly wek otim approving gin. Tic me acel ma omyero gutim Gulwong wan weng piny. Ka ngat awaco ni Kibolo ebiyere. nyinggi ki ngecgi kede labongo ngecgi. No, wan cik waco ni wabolo nyinggi ci dong consulting gin guye. Okay, alright. I consulting gin. Eh, dong consulting gin guye. Calo won kom abolo nyinggi, executive, executive ocwako, watero i General Assembly. Ticgi me acel me ribo Acholi. Acholi omyero cawa me ribbe wa ma pire tek cawa ne en. Dok tela man me yenyo kwir cawa ducu omyero ogiki. Cawa me tic myero obed cawa me tic, cawa me kwir obed cawa me kwir. Pe jami weng gitero ngala ngala ni gamente gituro atura ni kono private romo golo order bot commander madit kono ngo eni pe nyuto woro. Alright. Kaka actually dit loyo wan ma giyero wa itelo weng. Apwoyo wek agik kenyo. Alright, Loko apwoyo. mapol lacen. Stephen ye ka akwany ki kama Honorable Akol owaco iye. Ingeyo problem bene tye ka wun wutye iye, wun aye wuyubo iye enoni. Enoni bene ka ma peko tye iye. Acholi Parliamentary Group ocito i pen cikgi kikel eminent persons, watye ki kodi ludito enoni i Acholi ma gin aye oyub yer pa joni. Wek lok mo ni aa dano adi mono ocito obedo ci gugwelle agwela ni obed pe. Ka kiye, ludito tye, they are retired So Chris, Chris, elders. I constitution manyen jami weng wacano kore ki kore, buk me constitution me Acholi Parliamentary Group pe tero cabit acel nongo kati ka maleng. Opok wek wanen. I cawa ni tye i scrutiny me agikki bot Minister me Justice and Constitutional Affair kacel ki Chief Justice. Ka oa ki kenyo, after wan dong watyeko megwa, wabe printing book me constitution me Acholi Parliamentary Group. Mapat ki eno, i cawa ni watye ka registering Acholi Parliamentary Group to be a legal institution. Pe lok mo ni loose coalition, loose coalition ca ducu nongo dano tero ngala ngala. Dano tero ngala ngala. So watimo preservation of name moko, amito apwo Honourable Ojok Andrew Olanya otyeko mapwot. Process me registration cabit ma cakke i Notu. Okay. Tong bene loro co. Apwoyo. Akolle ka okato ki lwenye bedo papat pe bedo calo akol pa lanyige. Anyo lwenye bene ober. Wek dong kwena me cato wil yako wan wadwogi i ayom lawiny radio ni wawinyo clarification mukene okato. Angeyo ngat mukene ma nongo yamo kore loyo ma lubbe ki lok me cabit okato aye Tony. Kaka dir, woo kaka. All right. Woo kaka. Absolutely. And I'm glad ni something better. Because jal, wabedo acwalo dugu teko dong. Sure. Right. And like you said, inge tic mukene ma myero waket apokapoka i kin tic ma watiyo pi kaka ki ngala ki oree ma wan watimo kwede i kinwa macalo awobe. Tic ka watye tiyo tic ni watye tic pi kaka, we must be more cognizant of the fact ni kaka dit loyo wan weng. En aceng ca bene awaco itgi, alego omego Aol, omego Aol obedo ka ma in ibedo honorable, awaco ni omego in tye it, in do you have worked for your name, don't soil it now i wang otyeno eni, you cannot soil it. Neno. Okay. Apwoyo. Ye manyen, Honourable Anton Akol odok calo won kom, Honourable Margaret Lamwaka me Chwa East, right, tye tye Vice Chairperson. Position me Acholi Parliamentary Group ma dong constitution ma wan onongo i 11 parliament na dong gi editing tye position 13. In ipenyo jo mubedo wegi komi macon noko weng Pe tye Annual General Assembly mo ma otimo amendment i constitution. No Ento kel Secretary positions General eno. macon obedo piny ci medo mere position kita en mito. Okay. Kelo position me Secretary for P, P, PDM ka oneno PDM odonyo, kelo position me Secretary for ngo. Okay. Gin Well, weng te dwoko position abic. Abic keken. Kit ma onongo con All tye right. kwede. Ki dong Secretary General tye Honourable Okello Geoffrey Komlok, me angwen Honourable Nancy Achora tye lakan lim, ki dong. Nong pwonye madok i lok kom lim, nyuto jami acara, ki bene yo me tic ki digital banking. Yub man tye pi mon ducu ma gitye ki neno me nongo ngec pi cako biacara. Pi ngec matut, go cim i namba, jero, 312, 327, jero, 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 onyo lim social media pages pa Equity Bank, UG Equity Bank. Equity Bank, Bank of Uganda aye doro tic ma megi dok lim pa kastoma dul me Deposit Protection Fund of Uganda aye gigwoko wa i milion apar kulu. I drink a rock of boom, I win the money, money. I drink a rock of boom, I win the moto, moto. Boom chiki, boom chakala, chiki, boom chakala, boom chiki, boom chakala, boom chiki, boom chakala. Boom Shakala! Nong ka mere Rock Boom ni telefon wiye med kuvu ni ka ilan cim smartphone, flat screen TV, cim aruka me Rock Boom, pikipiki ki cene atye ka waco limo dok. Gin ma ineno i telefon wiye aye gin ma ilanyo. Boom ciki! Boom Chakala! Cit igam jami ma ilanyo i duka me Rock Boom macok kwedi. Pe omyero gicat bot lutino, mon ma oyac kacel ki jo ma kafein pe ber pi yot komgi. Jami weng tiyo kun lubo cikke. Chikuse with KCB. Wampologoma I need a loan. Oyagala loan to build a house. Ekyo kikuse. Wampologoma I need a loan. Oyagala loan to start a business. Nawe kikuse. Wampologoma I need a loan. Oyagala loan osasule fees. Ekyo kikuse. Wampologoma I need a loan. You want a loan? Owase omugole. Olwo kikuse. Don't complicate life. Chikuse in 48 hours with KCB unsecured bank loan of up to 250 million. Terms and conditions apply. KCB Bank, for people, for better. KCB Bank Uganda is regulated by the Bank of Uganda. Customer deposits of up to 10 million shillings are protected by the Deposit Protection Fund. Lunyodo ki lugwok lutino i dwe me angwen-ni cwal lutinoni weng ma mwakagi pe o 15 i ot yat macok onyo ot yat ma kiyubo woko i kin gang pi nongo kony me Integrated Child Health Days wek gunong kony mapat pat me nono dok i kabedo acel-li. I kin kony magi tye iye agwera ma obigwoko lutinoni i kom two mapol ma maro nekogi ento ma kitwero tic ki yat agwera pi gengogi calo two anyo, rubella, two akweya, diphtheria, TB, aona ma culo kor dano, pneumonia, meningitis, cado, tetanus, ki hepatitis B. Latin bene obinongo yat vitamin A ki yat neko kwidi. Lutino anyira ma mwakagi tye apar gibino bene nongo yat HPV pi gwokogi i kom two kanca me dogo nywal pa mon. Dok anyira weng ma pe kibin kigwero me aryo kicuko cwinygi me nongo agwera i kare man. Kibino bene gwero lutino anyira ki mon ma mwakagi cakke i 15 o i 49 pi two tetanus. Yat pi agwera opore, tiyo maber, dok tye me nono. Integrated Child Health Days, Latin ma kome yot, gang ma yom ic tye iye. Kwena man oa ki bot Ministry me Yotkom ki kony ma a ki bot UNICEF, WHO, PATH, USAID ki dule mukene ma en tiyo kwede kacel. Are you currently doing construction work or planning on renovating your house and looking for a place where to buy quality and durable tiles from? Worry no more because Gulu City Tile Center and Mahi Holdings Uganda Limited are here to sort your needs. At Gulu City Tile Center, we sell goodwill tiles that come in big and small sizes of all shapes and designs at affordable prices for the floor and walls. We also deal in plumbing materials, bathtubs, toilet accessories, sinks and many other items that are durable and affordable. We also offer free deliveries for bulky purchase. Come buy quality Goodwill tiles from our outlet located opposite Dawn Petrol Station on Kampala Road or call 0775 465 041 for more inquiries. Are you you a business owner or manufacturer? Bank of Africa is here to help. We can lend you money for your working capital needs up to 10% of the amount your business makes in a year. With a working capital loan, you can enhance your business growth, stay competitive, and boost your market share and profitability. What sets us apart? We offer both unsecured and secured financing solutions at competitive interest rates, flexible repayment options. Our loan process is quick and easy, so you get money as and when you need it and is payable within 2 years. So don't delay. Visit our nearest branch or call us today on 0800 100 140. Call us today on 0800 100 140. Bank of Africa, as strong as a group, as close as a partner. Bank of Africa is regulated by Bank of Uganda. Customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund up to 10 million shillings. Terms and conditions apply. Ka ce atye ka medo gia ento apeke ka dyere, Sting Energy Drink aye obedo larema. Ka omyero arii pii ka mako rec, atiyo ki Sting macalo labit rec ca me wek amak rec madit adada. Ka tekki atiyo ki Sting, awoto stage ki stage, safari ki safari calo lod mea. Ka tek atye i dye gudo pola kare aloko fast fast doko cash cash weng pi Sting. Med guvu-ni kun imato Sting, gin amata ma tye ki kero dok gonyo kom. Sting nongo i but piny weng me lobo man. Sting, life switched on from the makers of Pepsi. Te yat lok ada ma weko ibedo ki ngec ki i Mega Farm-ma. Ok, apwoyo tutwal lawiny radio. Cabit eni obedo cabit ma opong ki lok madwong. I kingi lok ma naka nen dong wagudo wiye lawiny radio Acholi Parliamentary Group. Wangeyo ni olo twal wot me cito ka cango peko enoni dong oyabbe ki ki cimo jo ma kilwongo ni eminent persons kit ma naka nen won kom me Acholi Parliamentary Group owaco CJ Chiga Moi, Honourable Mao kacel ki Mego Okeny. Wangeyo ni olo twal kibikelo woro moni ma mitte i kom Acholi Parliamentary Group pien woro orweny lawiny radio. Niyape ceng angwen me o wek awac ci watin jami madwong obedo tye ma lubbe ki kit ma gamente formation ne olokke kwede tutwalle lok reshuffle i ceng angwen Lawiny radio i dyewor me ceng angwen nyo jo okene waco ni otyeno me ceng angwen en aye ni President Yoweri Museveni ma tye won kom me party NRM doki latela me gamente eni dok latela lobo ma lubbe ki Twero ma cik miyo bot en oloko ministers, state ministers ki dong mony ma okatti woko loyo. Me acel en aye ni jo ma koko okatti i komgi. I lok kom camcana me bati kibayogi weng. Rosemary Kitutu kacel ki Nan Dutu ma giobedo minista me Karamoja ki state minister me Karamoja gin ducu gipe i kabinet manyen. Meno gin ma iromo nenone i kabinet manyen. Gin mukene ma obedo very glaring i cabinet eni en aye ni lumemba me Patriotic League of Uganda, PLU, jo kene lwongo ni Pilau, jo kene lwongo ni PLE ento is PLU ma principal me PLU enoni tye General Kanyerugaba Muhoozi kicimo en macalo Chief of Defence Forces. En onongo tye a presidential advisor i lok kom kita dano mukene waco ki lok a politics kita jo mukene waco ki ento kobedi kicwalo en i position madit i mony. Jo okene owaco ni ma lubbe ki instrument ma cocok-ki i dwe me aryo kikato kwede woko ma president onongo o handing over bot CDF macon ladit Mbadi miyo polle loc me mony i cing Chief of Defence Forces. Pe unit acel keken nyo section acel keken nyo department ento the entire unit pa mony obedo tye i cing CDF. Uh, gum marac Mbadi pe o dwe aryo ma obedo ki twero eno ni kobedo ki miyo tye bot General Muhoozi. Gin mukene ma kineno ene ni jo aryo ma nongo gitye ki guvu i lok kom PLU eni, me acel tye an event organizer dok tye a mobilizer, larwec oyabo ki rweyo luwer ki kit ma kiyubo kwede yub man me social events ki dong ocito i kit me political organization ladit Balaam Barugahara kicimo en actually kiwaco en aye mobilizer madit loyo pa MK project nyo PLU kicwalo tye state minister i te ministry me Gender, Labour and Social Development kun neno loka lutino ki bulu. Ki dong botwa kany, laminwa Honourable Lilian Aber ma bene obedo Vice Chairperson me Muhoozi onyo PLU i kumalo me Uganda kicimo en me bedo State Minister me Disaster Preparedness. Jami aryo. Jo kene wek kono in imito lagam ni President Yoweri Museveni tyen acel tye i presidency ento tyene mukene tye i transition dok mitine tutwalle tye me neno ni wode oleyo kaka en de enen ki kenyo. Ento jo kene bene tye ka waco ni mm pe kumeno. President Yoweri Museveni tye ka mito dwoko piny level nyo rwom ma PLU tye ka ngwec kwede ni speed-te okato. So tye ka waco ni mm macalo principal wek amiyi tic ma obiweko ibedo ka tic cawa ducu macalo CDF, macalo Balaam pien Balaam nongo tye an attach gubedo kicwalo i ministry aneno tweet mukene i X waco ni ministry ma ciling pe iye ento myero ibed latic ki lutino ki bulu ticce bene dwong en jo mukene tye aneno kumeno the same ki laminwa Honourable Lilian mano bene en almost ticce dong mapat ki parliament en aye PLU ki wane cit i disaster ministry ma eno bimiyo tic madwong bot jo adek ma nongo gitye ka ringo ki ma nongo gitye ka dwoyo PLU pi meno focus kita kiwaco pi meno focus pe tye tutwalle i kom Focus pe obedo tutwalle i kom tic pa PLU ento bimiyo kare bot the original NRM party me fine tuning campaign pa President Yoweri Museveni. Kiwaco ni cabinet ma kicimo manyen eni kino in wangi peke wek dong nyuto atir ni kite wamito onyo pe wamito President Yoweri Museveni obed i ballot. me mwaka 2026. Dano tye ka kwano jami madwong i kom ngo mutimme-ni. Ento wan bene kany watye ka neno ngo atye timme. Cabinet eni nyuto transition kede cabinet eni is a normal cabinet reshuffle. Tenyo wan kono kany nining? Wan mono watye i transitional debate eni kede kor? Eno ni aye ngo ma watye ka mito neno ne tin lawiny radio. Pire tek ni macalo lwak onyo wan ma watye i Acholi kong me acel watam wa loka transition. Pire tek. Right, waromo neno loka reshuffle ki waromo moro wangwa i loka transition. Ento be kong me acel pire tek ni omyero wabed ka nyamone nyo ko. Ki tin-ni, uh, amyero ayab ki long manok acit bot uh, James. Jo kene wai won kom me ruling party, yes. Jo kene wai otye ka yweyo ki kuc. Pien nongo jo dok nen tye ayelo NRM loyo pat ki nup ento PLU yes nyo jo okene lwongo ni PLE ki ki wa eni an an angeyo ngo ma ngo ma lalok me party onyo lalok pa gamente owaco ne the dismantling process has started. Meno ngo ma Podel Ofono Opondo ocoyo i Twitter handle ni the dismantling process has started. Pe angeyo ki eni is the dismantling process ma ladit Ofono tye ka wacone. An mini wu olo twal yamo wek wunen anga ma wun wumiti oting bandera i 2026. James Ajoli. Ladit Steve, Moderator, Omegina i rwomwu ducu mapat pat, wuye aminu woro man me bedo tin Radio Mega ki in lawinywa woko kunu. A Lok eni lok ma pire tek. Ma acel, amito acak ki waco ni eni alokaloka eni pe me transition mo. Pingo awaco man? Ma acel kong wangeyo ni tye i pen cik ni president me lobo gimiye twero me timo alokaloka i te kare. Calo pole gimaro timone i mwaka aryo aryo ki nucu kenyo gimaro timo alokaloka ma tye normal ma pe dok tye ki peko mo iye. Twero ni bene tye bot en me neno anga ma eket kwene. Now, Kit ma opposition otimo alokaloka. Opposition otimo alokaloka loko mo matek tutwal. Loko transition obedo pe. Obedo pe iye. Anyway, ento mewa ni nen calo pien wan otye i gamente, en aye gitamo ni nen calo wan wamito yure manok walunyo wawek gini oko i cing ngati mo. Eni pe tye kakare. Dong pi meno, ka wun wuneno Cabinet en ma gikelo alokaloka ni giyengo manok adada. Atamo ni in iwok i wiye ducu ki lawiny radio weng nen calo guwok i wiye. Giyengo manonok adada ma manok aye okato ki i wang KK ma gupoto mukene odongo. Kine in iwaco ni lok me bati jo ni eni gikwanyogi o. Meno jo ma dong ginongo ni kom lok-ki eni gudo komgi. Awinyo Tony otemo ngur manok nen calo otamo ni pe. Mukene nen calo pwod odong. Ma gudong-ngi, ginongo nen calo i lok-ki peya gudo komgi tutwal. Ento ma dong lok-ki gudo komgi ma gimoko ni kong odireo. Neno wa, meno ene gin mutimme. Ki dong, wan bene waolo wanongo dok aryo mukene wamedo i kome. Calo Acholi. Eni nyuto ni miti pa president olokke i kit me lweny i kom corruption. Yes, pien kombeddi ni Aber Lilian omedde i kom MPs me, I mean, ministers me Acholi. Ko? Doktor Kenneth Omona ma onongo tye PPS Kikelo kumalo. Kikelo kumalo kany olego kaka nga Grace kwe cwiny. Ko? Ma nyuto ni wamedo. Formally onongo watye ki abic. Wakete ni Norbert Mao, Hillary Onek, Okello Oryem, Beatrice Anywar ki Akori. Abic. Kombeddi dong bedo abiro. Kong wupwonyo wunu bene pwoyo jami ni olo megwa mo aryo mo Ki cabinet aryo. Cabinet aryo. States En abic. Mao gini nga? Gin ni Hillary onek. Ka dok ineno bene Aber Lilian dok giketo oko under ministry pa nga? Pa pa Hillary onek pien en tingo disaster preparedness. So meno eno ni gum ma wan bene wanongo i kin pa dano mukene. Jo ke jo kero wai dok wacwalo disaster weng wek oyubbe maber. Disaster disaster ma tye abino. So ineno we. Now ka dong wan obino i lok man me PLU Ineno, ngate moni ka inongo ni kerre tye ka moni, inongo yo mo me lwero jange, me lwero bwome. Joni lok ada onongo pe gitimo mayot. Wa wun bene onongo tye ki lworo. Wa pe lworo twal ento waneno ni gitwero kelo ayela gwara. En lworo. Eh? PLU. En PLU. PLU. Awaco PLU, awaco ka maleng. Oyabo ki PLU. No, oyabo ki PLU. So ineno wa. Now, ka in ineno Event organizer nyo chief mobilizer pa MK eh en eno Balaam. Giweko watimo wunu ngo? Gikwanyo oko, gicito giloo wiye oko. Obedo tic matek. Kombeddi ni Nyeri pe obibedo ki capacity muromo me mobilize Kite onongo tye ka timo. Kite onongo tye ka timo. Pe obibedo ki kare eno. Pien ca ducu Responsibility, itim ngo kany, iring kany, idok kwe, icit kwe, and gin ma dong rac loyo en aye gikele i lok pa bulu ki lutino matino. Ki wai dong en obe mobilizing bulu maber. En obe mobilizing bulu but nongo tye on the side of wa gamente Myero obed on program. On program. Pe dong itimo ata en kit ma giweko kome pilau kome ngo ni. En dong peke. Ineno we? So ka ineno enoni Aber Lilian the same. Gimiye ngo? Ticco. Kombeddi wun wutamo ni aber kit onongo en tye just kit ageno wa en MP apiya ni. Zero. Man wa en MP apiya ni. MP apiya ni nongo in pe gimiyi tic mukene calo minister nyo ngo gi. Eni weng tic obedo tek. Ma dong ber loyo ne en aye MK kikome ne ni. Giwaco ni nyeri eni dong giloo wiyo. Wun wutamo ni MK obedo ki kero Calo CDF, gilwogi tic ma dong ladit lobo weng olunyo oko ma onongo Mbadi ocako wiye-ni ma otiyo ko dwe aryo adek moni keny pe angeyo ka o adek. Kombeddi nyira ibedo ki tic mapol ma pe obibedo ki kare mo me wot kite wot idok kany icit kuca kono birthday kono ngo ni eni obibedo peke. So man kwanyo lok ma dano tye ka tamo ni eni is a way of transition ma ladit ma megwa The National Chair of the NRM mito lunyo gwoki iwek ngo loc i cing wode ni eni pe tye kakare. I 2026 ladit ma mewa ma tye the National Chair pa NRM obi nyute i ballot paper me cungu. Pe ngat mo obed ki akalakala wan watye ka yube matek ento wek ineno wacako lok me registration woko macalo party. So joni eni pe gitye threat dong botwa. Kadi bed onongo gutemo yengowa lakite mo ento wan watye fam macalo NRM pe tye ki lworo mo so wan watye ka yubbe me cito anyim. So macalo won kom me NRM i Gudo District iwaco ni purely strategy me me lwero jang PLU en aye kelo jo ma nongo gingene loka mobilization i cabinet. Pe kikelogi because of their competence. Pe kikelogi pien nongo gigwayo i ministry eni, pe kikelogi pien guiloko kita cabinet ento just strategy me wacit walor wigi. Ineno ba, measuring jami mukene i kom dano gire pe yot. Labolle calo Nabanja, in iwinyo kita dano ma obedo akati kwede ki leb i kome. Ento otiyo ko Nabanja, in wi po wa i parliament calo nga? Semujugi eh wa i parliament kato bilito ling lamego ni ma lamego ni nge keca ecwero cwer mo keken myero ci dong nyere adonga wun wungeyo gin eni ento lamego ni otiyo ni oo kono ngo pe twero gin mo kono ngo gauging dano ca mukene pe yot ento ka wun wuneno ni now joni tic mogo obedo ka tiyo ne ni pe gutiyo ticgi calo eni is just purely mobilization lok abulu ki ngo ki lutinne myero obed ka mobilizing event madongo ma opongo matek adada ci wun wutamo ni en obiloye obitiyo so an aromo bedo goro kaka moni labolle calo council Tony ma i OB is a lawyer ento wun wutamo ni Tony nongo ngeyo jami ducu i wi lobo ni ka moni tye ma nongo myero odok ngo ocit bot lawote mo wek opong i wi mege ni wek en oti matek yes wa en ilo yes pe iromo ngeyo weng en en tye awaco ni so meno en kit ma lobo tye kwede eno. So nongo gineno aspect moni i kom ngat moni ni ngadi ba gini eni keken ni. Itamo en is a small man. En pe dano atidi. En pe dano ma tic kwede yot. Ludito aryo ni weng gia ki i but lobo mapapat. Acel a west, acel a kwede east. East. Pa nyiri kwanyo gi mere kit en mito. En dano ma dano ma ata. Inge ni ca okene ka ibedo mot ingiyo this MK movement uh, ko caka ni Muhoozi project. Then inge do lokke odoko the patriotic. You see now you, you see now a transition from something ma in iromo cayo ne o to some some creation of a political body. Uh, rumors wa yo ma rumors gono ki iye waco ni jo-ni gitye ka mito ni PLU ni gi registering oko and then in the next election gubi supporting candidate and they are going to form the majority in parliament. Ma nyo leader of opposition be a ki botgi, Government a ki botgi. government bene oa ki botgi. Doki pol kare an ka ngete mo munyute o ka maleng ma onongo kong cok ki Museveni ci wa en dong edek Museveni ngete en dong adyere mabor kede dong loyo weng. An alego Ugandan me pwonyo en kodi lworo ni pe item tamo ne ni ngate mo ma obedo ki Museveni romo a ci lwenyo ki Museveni genuinely ma mito nongo voyo ne. Pe dong ibed cok. Polo. Lawo lawo wabedo ka mo ci an abedo ki ladit mony en awaco ire bene lok ire awaco ni ka ma Ugandans oo iye ni ka nino mo waco odiko in ico odiko ci inongo news ni President Museveni oto pe bicwalo wa latinni i gang kwan, in bene pe ibicito i tic pien nongo pe ingeyo what is next. Ene ka ma that is how we are now held hostage by the way. Wa latinni ma tye i kwan Kampala wic goyo cim ni it the earliest bus duko kong gang. Kineno. Eh, meno bac bene pe. Wa driver bene pud tye ka neno ka omyero en ekat woko. So, ca okene wan waromo tamone ni Museveni tye ka lwero jang PLU. But you may find ni Museveni is actually exposing lutela me PLU to real governance ni ka ceng adong wunu wudonyo kitimo kuman. No, he's just exposing them to real governance. And transition pe te lok ni 2026. 2026 truly President Museveni can even contest. Museveni pe neno diki. Gin ogwoko en pi kare malac. Museveni pe neno diki. Eno in itye ka neno ni gin eni gin ma diki ni nongo Museveni okato tye wa tye wa i wa cabit aryo anyim. So wan watye ka neno 2026 Museveni dong pe ka neno 2026. Dong otyeko. En dong ogwero. Dong pe ka neno 2026. So an aneno mere ni eni eni wan watye iye eni mito ki walokke be kiter mot. Walokke pe kitemo. Gin ma an over the years I have learnt en ni Museveni obedo lakodi lutuk karata moni ma in ineno eh woko corone i kore in ineno wa idwong icoro nongo tye ki aboro ki jei aboro jei okano master spade en nongo tye kwede i kore ode ca mo in ineno cako bole kacel acel jei jei aboro i kore aboro aboro Joka. In in itemo tuku bolo ma suspend lwongo abiro dok wa ki langol. In abiro ne pe ngolo tuku. Eno ni lakodi latuk karata en en Museveni. Ineno wa coro ne dwong, coro ne pe dwong. At the time ma in romo biko ne President Museveni is in crisis. No Museveni tye comfortable kabisa. Eno ne igero analysis a kom President Museveni. Lapeny dong komedi cani. En ni In icako kok i kom latuk coro ma kite ni in latuk karata ma tye tuko kwede kacel ikok i kome? In pe iyubo megi. In inongo mere pik tu igoyo, inongo gin moni igoyo. Pe igwoko for the right time. Ineno? Wan gara pol kare naturally human beings are selfish. An ka atye lok pole aloko ni aneno kakana actually. Actually tuko kit karata ango? Actually, wan actually watuko karata ango? Watyeko dong. Are we patient? Ni ko ko you pen. Actually ti patient to plan. Actually ti ki cohesion. Ni kong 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 waribo tamwa kong eni kong inywak. Moi in kong ring kong palar tem penyo lapeny en. Peke actually peke ca en ni. Kicika be pe igi. Kicika peke. And we don't plan. Wan pe wagoyo plan. En aye omiyo in you see the cracks ma you see ni. There's crack i APG. Ma en jo ma dong jo ma awora loyo weng. Jo ma awora loyo weng ma go actually en kite wa go dong standing. En en lot ma dong ma awora loyo weng. Bino i kin rwodi. Cracks. Religious leaders. Cracks. Been at family level. Cracks. Last week uh, Bishop uh, retired onongo nweng gin ki ludito mogo gucito ka limo muzena. An acito gang anongo gubedo te cwaya nyim gang kuman. Ci Bishop we bin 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 o maber lapidi da. E o maber mada in dano mukwano. Wun wulwongo ni lan friends we. Eh. Ci we lapeny mo tye kany ma wan omito ningo ikonywa gamone. Eni pingo Acholi pe ribbe, pingo Acholi pe peke ki ka mo ma gin lok a ki iye ci dano weng winyo. An awaco ire wa ni enoni in bene itye neno ne ento an amito awacci ni pe pa ribbe kombeddi i Acholi cake wa ki i ot. An iya yom ni aneno wun wuwoto ki megina pien en headmaster dong onya owoto ki dakone, bishop nono nongo owoto ki dakone, anga owoto ki dakone. Awek kombeddi ca-ni one generation wa eni ka ikwanyo dano apar ni gubino i kacokke ka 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 komi gum ci binongo aryo ma nongo owoto gin ki dakone nyo acel kodi ribbe ni eni dong peke. Even at a family level, we are cracked even at a family level. Wan obedo i court wan ki Henry Kalama ki en. Inongo omego tye awobi tye doto mine. Lawobi obedo i case mo ma laco tye ka doto dakone ki lutino awobe. You see? Over property. So i dul dul kare eni lwenyo ni ni ki jo ma tye calo ma ladit wigi tye calo President Museveni. Ilwenyo kedgi ni ni. How can you survive them? En aye omiyo we need to wake up. Right. An an mere waloko mere politics ni eni pien is the topic of today. Yeah, sure. But Kong bene watye wa i Ingeyo, an ki kipenya ni ko Acholi bene ngeyo ngo ari time kite wa ni President Yoweri Museveni neno jami anyim. Kong be wan ongeyo wa ngo ari time i Uganda. No, inge an man abiloko ki woro madit eh, ma pe ngat mo odwok ni an ayero Mao. An pe pe ayero Mao. Ento oye awac lok eni. I kare ma kicimo Mao minister, wa obedo wan ki Mao i kany. Yes. You remember? Yeah. Actually, obedo jo, the first media house me bedo kede. Yeah, obedo kede kany. Yes, ma oloko lokke ma acel. Oloko lokke ma acel. Yeah, made. Ma ka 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 kit iwinyo kit oloko ki an angeyo ni within one year nongo dong actually pe eloko lok kom dyang. Nongo is sorted out. Atamo ni ka dong dit ci in 2 years nongo this constitutional reforms ma en oloko pigi ni weng dong nongo tingo ci mo otumo. Onyo dong cito ka tum. Nyo nongo dong cito ka tum. Right. You know? But where are we? So an be ni ko kicimo anga ngo, ko kicimo anga ngo ni. Konye pe. Okay, wapwoyo mere ni nongo loko mere kit size cuburia me i gange ki nga gi nyo ki ngo gini. Ento ni Loko status. ni actually mo obed in government and have an impact on policy. Nyo ni olok tam pa President Museveni kit amyero jami gitim kwede. Pwoyo ngo? Pe time. Right. Pe time. We must start from scratch. We must start from scratch. An atye ka kuro year me 2026. Atye ka kurone. Actually ka abedo mot, ne mo wabedo mot wan ki nge man ma ginyuto ni ni Omara Christopher. RDC. No a ki eh, no a ki radio. Omara wa nen calo wan kong ngwec me di bar me 2026 ma nongo tye i bar pec ni wan kong wabed ki i pavilion kong wanen lungwec. Pe kong wabed ki jo mumako, pe wabed jo mumako baton i cingwa. An atye ka neno ngwec eno ni, tutwal i dye Acholi kany. Atye ka neno ne, Anga en ma atye ka obedo neno ne anga ki tur cwiny. anga myero obed i pavilion wun Omara kede dia wa Acholi obedo i pavilion. Wan Omara. Na de wa i transition eni Acholi. Wa wabed kwedwu i pavilion we. Right. No. Wabed i neno kong. Wek itam ni myero wabed i neno. Because atye ka neno drama mo ma kine ma wa o i election ka pe watye ki nyangkole ma o apar ma gitye ocakke LC3 odok kwede piny ci dong nongo an pe angeyo ngo ma tye ka timme. An lweny mo ma kibilwenyo. i kom lutela ma giloko lok madok i kom Acholi. Lweny eno ma naka en peya kilwenyo. Lweny ma kibilwenyo i kom lutela ma giloko lok pi Acholi, lweny eno ma naka en peya kilwenyo. Kibilwenyo i kom Acholi marac adada in this election. And jo ma gitye ki kero me protecting jo ma kibilwenyo i komgi-ni keken en aye Acholi. Ka Acholi ojuko bedo kok, Ka Acholi okwanyo laa ki i doggi, Acholi okwono cenneo, ci beyond 2026 wabibedo ki leadership ma pud loko pi Acholi. Short of that, pe wabibedo ki ngati mo ma loko lok kom Acholi kit winyo akol giloko kit winyo anga gini. Pe wabibedo kede, wabibedo ki drama actors. Mano ineno calo tye lalok pi Acholi ento nongo pe loko pi Acholi. Kongola odenge, ogongo odenge keken aye gubo gubo gine gubo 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 loyo lweny eni. Ento genuine people ma loko ma loko ma nongo ni pi Acholi lit ira ada ka ikato kwir bikato me yweyo wa i lagwe muloyo ki i cing ajwaka me yweyo ni nek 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 pien kibilwenyo i komi kabisa. Okay. Ao ka ka mo ma nino mo awaco, awaco ni, Ngo mono ma omiyo onongo Ugandans lworo Acholi? Ka kit Acholi ni weny en. Ingeyo Ugandans lworo Acholi? But ngo ma tye me alwora kombeddi ka i Acholi? Kadi te what US do you have? Ngo wu ma tye? Ngo ma tye mudong me alwora kom Acholi? E eno ni en gin ma Acholi acel acel myero openye kwede kombeddi cawa-ni, ni wa o wa kany nini ma dong ngat mo ma lworowa bene dong pe, ngat mo ma worowa bene dong pe, dong kitiyo ki cente. Actually wadoko calo rec ma ka in imito camo rec icito ikwanyo lanyaka be icodo woko ka iroyo i leb gin ma woto rec woko me aneka-ni ka imiyo ki rec, rec camo. En aye kit ma gitimo kwede ki Acholi. Cente, lubol kwirwa ka pe oa ki i miti me cente, ka pe oa ci konyo anywal ma ote nywali bene peke because you will not have any generation ma gilwongo nyinge ni Acholi. Bugak mere paper. Ento nongo kit kom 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 ingredient ma weko acholi bedo acholi ma kiworo cal ki ananga kiworo ademula gi kiworo kono anga okelo okelo gi giworo kono anga gi dong peke bong ma iye nongo en wabi dong Right. 2026. Um, uh, uh, mm, i kom ngo Tony tye ka wacone? Steven ki luwiny radio ki omegina ma tye i studio. Acholi yang pat. Acholi nongo ominne minista oloo kwano bene matut ka icito i gange inongo jami weng. Ento wek oa ecit i gang ominne onongo kitedo ringo ka ocamo obino ipenya. Tekki ilwongo i camo dek litabo be wacci ni iyengo en dong icamo. Meno Acholi macon. Meno aye Acholi ma Tony tye alok iye ni. Ka kikelo pii, lego pii me anywar bene. Lego pii, ah, kel pii kong dong amed i wi moni ma acamo. Kec tye ka nekone ma mito to. So, koko pa Tony eni tye ka waca kare. Wan weng wa me i studio kany myero wapenye kodi Acholi eno ni pud tye i komwa? Pe jo awoko keken wa iye kany. Weng, wan weng wapenye. Myero wacit i soul searching ni do we fit the characteristic pa Acholi ma kiwaco ni? Inongo yelle ki lutino ne puru ma ngeye to lamili ento ominne tye maber adada Pe cago. obe paro pe bene obe penyo ni a omera kwanye eni konya kede oketo cwinye i ticce en aye oweko Acholi ego ni neno lutino mogo mwoc ki iye iwinya moni tye doctor ngadi moni professor ngadi moni professor abimiyi labol we are a neighbor of Okot pa Bitek. Jebidayo opii won okot pa Labitek lapur tyang, ka inen twon co mureizi. Kit Acholi eno ni wabibedo kede. Apwoyo, amito neno medo gin ma Tony waco. Right, uh, loko giloko pek kong wanong kwena me cato wil Yako, amiti wa in ma woko kwija itam. Ingeyo cawa kene ka wadonyo wacito i loko kene ma pud ngat moni po. Bedo wai cam ma iroyo. Ki pe ingolo maber ci romo kelo peko. Ki tem kong tamo ngo ma Tony ki jo okene i studio gitye ka wacone tutwalle i kom. Pe ni watye ka lok i kom Acholi, watye ka lok i kom transition. Ento pe waromo kwanyo kitwa from this transition debate. Iyubbe nini macalo Acholi? Wanongo kwena me cato wil. Jo okene bibedo i pavilion. Angeyo jo okene ki woko kwica waci ni en wun aye lunek Acholi, wun jo myero obed i pavilion. Pien me acel, tike dong jami dong oballe wa wan onongo tye ka nenowu ki wutimo ngo? Right. Te yat lok ada ma weko ibedo ki ngec ki i Mega Farm-ma. Ka ce atye ka medo gia ento apeke ka dyere, Sting Energy Drink aye obedo larema. Ka omyero arii pii ka mako rec, atiyo ki Sting macalo labit rec-ca me wek amak rec madit adada. Ka tekki atiyo ki Sting, awoto stage ki stage, safari ki safari calo Lord Mayor. Ka tek atye i dye gudo pola kare aloko fast fast doko cash cash weng pi Sting. Med guvu ni kun imato Sting, gin amata ma tye ki kero dok gonyo kom. Sting nongo i but piny weng me lobo man. Sting, life switched on, from the makers of Pepsi. Kabakke, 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 laro lok cabit ki cabit i kom peko ma diyo lwak, ka ma kilaro iye tam man ka kimako ka kicwalo woko ki i acel not aryo Mega Farm ma keken. Pe tye ceng moro ame dano camo ame rac, pien ni ka in icemo oba kadi adek adeka-ni, ka icamo atek ateka imiyo ijero gwer. Pwod omiyo ateni, pe tye ginnoro ame wan onwongo arac i kom kongo. Kongo aye dang tye aculo jo kwan. Kongo rac, ngo miyo ka itimo ginno rarac okoni onwongo imato kongo bo? Apoyo i kare mo abia rwenyo galle yo jo te penye onwongo imato kongo bo? Akobi pe, jo ni yin imato kongo. Ngat a pe omato kongo pe time kito. Kongo rac. Pe keng winyo yume kabaka i ceng cabit ducu i acel norario me Gay Fame ki an Innocent Aloyo. Mego wot tye. A a a weka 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 break you nywene ceng ca iloyo naka o. Lamego bin acwali o. In tae ni rac pe angeyo be ka wa i o. Mama Sam nyon pikipiki wa ceri. Ento ngo mono ma dano weng mito ki bot nyiri o? Nicakke ma nyiri ocako tic ki tires, tubes, ki brake shoes pa RZ, dano weng ringo aringa bote. Ka itiyo ki RZ spare part calo tires, tubes, ki brake shoes, jami weng obitiyo labongo ki kit peko mo keken. RZ tubes tek rii dok bene ka otuc romo mwane. Brake shoes ma megwa pe wor oluu. Watye ki spare parts kom pikipiki ducu macalo tires, tubes, ki brake shoes. Lukel aye J&L Industries Limited ma tye nongo i garage ki ot cato spare part mo keken i Uganda kany. Itye atera me cito ka limo piny? Pe dong ibar wii ki tam. Bin atir i Tiyo Tours and Travel ma nonge i Layibi opime ki gang piko moo Gasco Fuel Station i Gulu City. Tiyo Tours and Travel, passport ni me kwo mayot pi limo piny onyo wot i honeymoon i yo mayot labongo ayela me yubo visa. Wapwonye kit me kelo yomcwiny. Kono itye ka nene ki i wii nongo itye wot i dog pii onyo itye limo piny ka mapat pat, ludirowa gibiweko leki kati woko. Nge jami awura me wi lobo-ni ki tours ki safari-wa nia ki i savanna me Africa wa i cities madito. Imito mutoka me wot? Dul me panga mutokawa gibineno ni iwot i rwom ma lamal ka ma wot weng mini kare me limo piny ki niang jami manyen. Tiyo Tours and Travel, Wonder and Wonder. I ngec matut go cim namba, not 758 618 4 not 3. Are you a business owner or manufacturer? Bank of Africa is here to help. We can lend you money for your working capital needs up to 10% of the amount your business makes in a year. With a working capital loan, you can enhance your business growth, stay competitive, and boost your market share and profitability. What sets us apart? We offer both unsecured and secured financing solutions at competitive interest rates, flexible repayment options. Our loan process is quick and easy, so you get money as and when you need it and is payable within 2 years. So don't delay. Visit our nearest branch or call us today on 0800 100 140. Call us today on 0800 100 140. Bank of Africa, as strong as a group, as close as a partner. Bank of Africa is regulated by Bank of Uganda. Customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund up to 10 million shillings. Terms and conditions apply. Te yat lok ada ma weko ibedo ki ngec ki i Mega Farm-ma. Alright, apwoyo tutwal lawiny radio ni Tayat i Mega FM and Stephen Balmoy studio atye ki Tony Kitara Laplida tye ki James Ochen won kom me NRM i Gulu District atye ki karan me party UPC Ladiro Uma Chris atye ki Advocate Komakech Henry Kilama ki dong won kom me Acholi Parliamentary Group. Honourable Akol. Kilama lok ma kiloko ma pud pe wacito wanongo kwena me cato wil pek doki pe watye ka neno wan mo tye loko loka transition ento oao ki lok ni Acholi tye ka lokone kede ocito i kit ma kitwa obigengowa neno ngo atye time macalo Acholi. So pe angeyo ka ineno ki i maraya pa James ma owaco ni eni pe transition, this is a normal government en mere gin ma time. President Yoweri Museveni oloko ministers before oloko mony eni pe gin ma dok omito ki nen calo kitye ka neno loka transition. Ento bene cito waco ni gitye ka lwero jang PLU. Ento bot Tony Kong me acel President Yoweri Museveni pe i front page be pe ikwano iniang ngo tye atimone ento dok tutwalle botwa myero pe wabed calo gin mo pe atime macalo Acholi. An apwoyo matek. Um, amito wacci ni lok eni pire tek because wan tye calo uh, a mix nyo watye i Uganda kany ma gin mo keken ma timme i Uganda myero wan obed iye. Kit wajolo kwede pe gin mo keken obitimme ka transition wajolo nining? Wajolo kite wakwero kwede gamente con ma gubedo atwe kan doya gutimo ngo ni kece ngo wajolo gi nining this time so either way that's why ka lutino mukene gwok tye kunu i PLU ni pe rac gubedi mukene NRM bene gubedi calo cen ka ceng gin mo pud omedde maber ber kono opposition bene ka tye ka jami loko ni watye camo ka weng calo acholi eno ber ento an awaco ni President Museveni dano ma ryek mada. Ca obedo ka analyze en me bukke kome ca ocoyo second edition of Mustard Seed ba oloko lakit atye ka ryo weng akwano be weng. Inongo ni en neno anyim ca ma aneno otingo buk madit ni dong omiyo twero me monyo Bot Mbadi. Bot Mbadi eh President Museveni ma kun wa retire pud gamo muduku pud gamo uniform ci oweko ker weng. Awaco ni innocent, apenyo ngat eni pe tye innocent nyo pe omiyo gin mo ki cwinye weng. Awaco and then eventually no weeks manok keken no oketo me bade ni kono omiye cing wod okelo wo but oketo ngat mo kong first ka dong ngo. Jale buffer. Yes oketo me laketo mo gimiyo ma gin otime con dong ongone tye nyo jo mukene waco ongone gin arac but tam a president wan lwongo ni president ni otime dong kong con so in pe iwaco pingo omiyo wode pe nongo gimiyo power ni ngo bot CDF con. ma loyo all elements of UPDF. Kono omiyo directly bot General Muhoozi. Nokelo war cut. So that's why I'm saying ni en otimo gin mo keken mamot. The question is wan wabinene nining? Pe ni lok obino con, iro pe duny nono ya ni eni transition tye wa con, giloke wa con. Ma James myero pe okwe. I mean, en mogo mogo be tuko tuko coro pa Museveni nongo mogo okano coro, pe en be dano pe neno coro, gitamo gwoke Ma James pe tye neno mogo pe coro. neno coro, nongo okane i kore, pe ni mukene pe igeno wa nebo ni ma ka otuko coro, nge go kad me cene pole Wang never pe igeno. So atamo ni en bene oceno tye kunu mukene pe ngeyo coro en mogo bi co nongo ni jami mukene loke. Mogo giweko ngeyo me calo jami me structure me NRM pe pe can NRM tye in tye kany ko officer national coordinator tye national chairman bene tye structure mapat ma be tek PLU bene tye kenyo ma giromo du youth wing wu. So atamo ni ngo jami dwong in mi tii mere mandate ma megi calo chairman ento mukene gwok pe ibino ngeyo ne bedo calo i mony bene high command tye kono ngagi mukene bene lweny tye gilwongo ni ngo operation room Ma ikwanyo dano wa in ikelo dano abic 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 ki ngo platoon ni kel bot kany so dano abic eno bicito i operation room gimiyo gi instruction pe wangeyo kanga gibicito iye wan omony odongi so atam bene you know en ladit lobo tye tic ki ngo structure me ngo me mony ki jami kit ma gigwoko mung kwede so atamo ni pe wa caa lok ma gitye loko ne pien iro pe duny nono atamo ni keto Moses tye lok aryo ki ministers mukene Balaam ki jo mukene mukene tye temo dog wigi ni onen kong Kit ma bedo kwede yang ma leader ngat mo bino ki goyo wiye tye gin no tye bouncer me alobo so ki goyo wiye ci ki keto pama ma ngo ma pama dong otwo ci openye ni tim tic ango ni an atye bouncer ci okwanyo ki magac manok me ma pud pe ki bido pama ki nyo oyabo koko ci ee bouncer tye ka koko we so atamo ni temo ngo atamo ni ngo what is doing ci temo ngo mos ni wa in igwar ke tem gini kong Maybe maybe that could be one way maybe Lilian gini ko tem at the dress rehearsal ni ko nen kong gini. Oh, ramo. Ti abu koko calo ngo kina bounce acha kok ma pe gibido pe cike wa mege bit pi ma en om se no oye pam pe wa i bounce. Pe okwanyo So ye, pi ye. pi koko ye me magaj manok en pe pe ngo pu bido ngo mi kwanyo da pam ma keto we so bounce aye koko so tami mire ngo mire mo go koko temi mi obedo atela ini pi liu kono ngo MK project. Iromo ye. Tem kong ke tem yes. Pien bene awinyo en kok ata en me joni ngo kare keken ginamo so bedo CDF bene dok kinamo so much i minor bingo pe cawa pe bino ngete ki ngo ngwec kor gwok me to ba ba bingo ki ngo ki pe lok winyo ni ngo an bene anamo myself en bene awinyo namo so myero ki ngo CDF obedo ngo ka mo ma bucalo en me bedo ngo sober kite arona gi bedo sober cok 24 hours pe pe bino ngwec kor pe CDF nongo mito cawa weng but adiro bo ai kubo cawa ma bino ane apanga ka oneno. Ni ka iwora bedo ngo dok ki med dwoko ne IGP. Nguru nguru pe. Amiyo itye nguru nguru but wek iwaci ki med dwoko cen pe dok Uganda kany pole nguru nguru po bene ngo ka iwaci ito bene kare kene. Nongo gitye ka gejing mac kite Tam pa dano kede of course intelligence niang iwaci ni ngo kuma calo gicoyo report nying ka iwora be iwaci mega kono iwaci kwene ci gineno kit ma dano neno kwede. And Muhoozi bene larem ka iwora mada awinyo ba bako doge ni dano pe rac gidwok cen kit awinyo kwede ngo i on the wall so atamo ni eni myero wanen. Naka ne Tony oloko, an lawor acwalo message me pwoyo dano aryo me nongo post, ladit Mao himself ki Honourable Lily. Lilian dong for a minute, long time pe gamo cim pole bene pe dong dwoko message pa dano, gwok she has become so busy maybe, I don't know. But Honourable Mao odwoko cima, ci awacce bene ni myero walok heart to heart. Some of the heart to heart eni ngo? Ngo ma Tony oloko iye ni? An kare ma acimo awobe adek, alwongogi bota for almost one hour each. Awaca wun olo waromo yubo calo national leaders watim wunu ngo? Dano adek anyaka mo pe anongo ni pud i kingi ento awaco ki jo ni kome cani bedi ke a malo kadi ki bongo acel keken ke go kong pek ka buto calo ka buto president ma kadi woto wek ya for 20 years kit ma ladit lobo batimo mege ni unfortunately pe angeyo kit ma joni tye advance kede ca apenyo gi ni myero omiya report oo ka kwene because ka national issues tye Ultimo cako me calo transition what what are they, are they signing line, uh, lining up with kicero bot PLU ki gibicero bot nga kume cana awobe ningo pe ka tim kun atamo ni gutim pien ka mwaka pyeri in ijingo kumio kere pe ibedo president olo vice mo nyo gin mo olo ngo miyi kere ni an ka ma watye ka missing calo ngo kaka actually pange ka time bene lango me neno nga ma tye ma myero ngo ki juli kin dano. So itye ka waco ni ambition wa peke? I do dano dano obedo ata gitye concern ata kite moni wayo ni gubedo me ata ni inongo ni ngo Gitye concern ata. Gubedo ata ma ngo gipe ki ngo gipe ki plan eno ni you have to do it ni amiyo be task ki ngat mo lacoc acel wa jatim maber inongo dano kong i i profession weng ka lawyers nga gi romo julo gi ma olo ceng kede obedo chief justice kede chief justice nyo principal judge nyit omiya la list acel bot ngat mo retire ladit acel awaco ni Kit odiro tye i loc-ci, pingo pe gukony kong rwako dano mo olo ma olo dano bedo tye madong? Eh, olo kadi kwede rwako bot lawoti mo ni keta dano kany, pe cik be ye romo swapping kinu. Icito gwok bot ateco mo, ah, keta ngat mo kany. So keta toni wayo ni kede ni dano te minister, nca aloko ki minister acel, anongo i lyel pa mego, ah, mego Rose, ah, ma Rosale. Acel ka lok kwede dako ne wakwano kedgi. Eh, ma dong university dek mwaka ma en obedo ma pe myero bed lok keda. Calo anongo ci cawa me dek pe pe ci dek ene me gini. Right. Means pe me lok keda. So what, what's happening? Because atame ngo wa lok keda nyuto an akilama an angadi ngadi. Just kilo courtesy we ngat ma no iloko ni. He gave me very caution. I'll tell the wife one time I was not happy keda chwari jwala kede. Cause moro ngat ma na foyo in angada ke. An angadi ngadi ngadi. You know? So eno ni en ka ma chul iye. Ma kare kene ka wa i pongo form ni akol obino i kwene ki gulu mukene means mukene pe konyo dano. Mukene ki cel cel bedo i ceng angwen neno dano. But gin atye waco ni position aye loko wa. I think ne calo kit wa dong ka wa nongo power namba acel luworo mako ni koni wa an acoko dano wa kaka kaka nyo wat wat lawic eno ni tye i wiye. Ikwero kaka ni Aha meno gilegi ento mukene ngato ki mito tamme keken mukene mito recommendation ni ken. En ka ma peko tye. So tam yes. Ya ya ka ko ada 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 ker pe yes yes to ni lok be lok apet ana wai be ni cha ko ja minister of justice kuya ker pe ko kene ja minister of justice ma lok ba eno ker ne to move things we ko ne ko kuma cha attorney general ya attorney general minister of justice ki poko ya rio attorney general part minister of justice part me kanya hamba ko bedo both attorney general and minister of justice mano iningo committing government Kome caa-ni with all due respect, Honourable Mao romo timo policy document ento pe romo commit government, pe romo sign document on behalf of government ki poko I am Minister of Health tingo mego Jane Ruth Aceng ento ngat ma tye ki power en aye Diana Atwine ma tye PS the vote holder so inongo ni kare kene kite yam Mao waci ni ngo kimiyo ki Jane otema meca keken kono ingo ikomi mukene bene ngo inongo ni office mukene bene kimiyo dano ngo meca ikomi keken meno pe ki kero so how do you work around it? Me mako lurem ka Tony Jeno, me mako lurem ki jo mukene me make sure ni ngo onongo gin mo ki kaka ni olo kede cwalo ngato ka mo kede scholarship mo me winyo ka mo pien olo obedo meeting madongo dino madongo ni ka orwato ki jo ma eni otimo ngo me konyo kako en an yomic mo peke bota ka lacwene mo onongo gin mo pe ange ni trickle down ne nok ma pat iwiny ni en mutoka okato nyo bragging rights oh watye ki CJ eh watye ki kono nga watye ki nga. Pien komi ca pole weng gimedo ngo gin effort gi CJ of course gin ki gin ki ambassador tun olo gutemo. Although jim kede wai ni pingo ambassador tun ti bino late. Better late than never. Olo bino late olo tame ngo timbe gukwaye keja aye ni gidhi bino i late ka konyo tam pa Acholi. Pe go time 2006 ma dano a ki i kambi no kono ngo cato ngo ma tar obedo pe ma kar gi obedo pe. Ento pe rac olo ber loyo gwoko Gunyuto ni gitye timo gin mo. Konyo Right. litinowa olo konyo gwoko likwayowa. Yes. Atamo ni Gin mukene ma pire tek ma omyero wan walok iye en aye ngo ma tye i timme i tela wa mwa ca kome cani kong i kin ministers gin winye kong gin loko i kingi nyo ni nga gin mo tye ka bino eh gin abiro mono giwinye i kingi ni gin mo tye ka bino ento ngat oketo twitter nyo gin ni I think twitter nyo even facebook ni kome ca nongo power balance obino yang gitamo ni ngo kibilwenyo i kom Aber Lilian. Kome ca abel ni minista ne kit ma waneno kwede jami ni kome ca nongo kineno Kineno in terms of lweny. Eh ni nga bulweny i kom ngo abel ni pe winyo kimiyo front ni ngaro mo minista mo mito kelo ngaro mo from that side Me lweny i kom me lweny i kom abel Lilian. so ni kome ca Lilian ma tye minista ni I kinwa ba en wa pe i kinwa dong pe minista ni ai woko. ya wabino gin wabino gin nwoyo tok wa dong nwoya ma dong walwenyo wa Henry Kilama ye ka med mo Yes please yes. Briefly. Actually i cawa ne ka ineno wa i Facebook Yes. Lok dok ocakke i kin Acholi. Aa, ministers ma ki appoint kany, Mao keken aye tye tung kany. Kin jo dwongi kono ngo tye rank me cabinet kono ngo. Sincerely Wang o, Acholi. neno wang o. Yes. Sincerely. Yeah. Out of ministers ego ni weny gi lutino Acholi. Yeah. Romo kelo lok dok ni aa, nen, e eno a ki malo nyo e eno a piny. An kit ma wan waweko jami kede doko lam kede, jami doko konye peke kede, jami doko me ming kede, jami doko me bwolo kede, dok wadoko kede yot. Ma nyuto ni ka nongo kikwanyo districts eni weng, actually bicako ni sub county na is sub county na is not covered. Koni cake ni village a, toni be weko anen, an wod lapwony kidega, bene nongo myero onong mo. Ci eni kwiri mo nongo tye iye. Atamo ni Yeah, amed ki lok bene, ma keco of course, yeah, Council Henry owaco. yes, ki bene kede ministers mukene tye calo kate en con chairman giwaco ni APG ka itye member gwoko apart from UPDF ma kare kany penyi gwoko romo bedo i meeting ngo ma gengo ministers bino i lok i meeting mo then of course ka meeting mo matek iwaco ah here I'm conflicted Iketo wa i loka ngo loka kono balalo must go kono ngo ni an pe aromo loke ba You jami have mukene to ma take golo cwiny cabinet position. yes you have to take a cabinet position so inongo ni ngo eno ni iwaco clearly ni wa ok means obedo meeting wa eno ngo lok jo mukene bene lworo gang pa luwotgi ni koni ginena o gang ngadi koni gamente waco ni ngo that tye timo ngo something atye bot opposition or something atami langi dok myero kong an wa study gin kine gitem giwor gire gidayo i kingi ento olo olo Gin moni tye ma olo gitemo ribbe i kingi. Ne ka gin mo keken calo ni nongo ni nongo akibwa kono nongo no vote eh? No vote. Ladit eni larem meno bene wamaro dok wan kede ca wai woro wa Kampala ki tyene eh weko Secretary General paka oringo wa kany woro tyene wai gwok kor tere cabit aryo ka dye me ca gin ocen ni bicito pi lok mo yelo ngo NRM me woro tyene. So atami kong obedo piny me jemo ento gitim gin mo ma Aneno konyo ni kare. lok apat obedo pe iye. No Yes. akibwa no vote. Yes, so dano weng a cross cutting. Yes. Cross cutting. So atamo ni eno pire tek. Ka ginongo ngat ka kome can jo ma wayero gi ni, I mean ma kimiyo gi post ki ki lwongi ket gi piny. Calo ladit ma acito bote awaco lwong jo wa ni gubed piny. Is a very eminent person i Acholi kany. So alwonge acito bote awaco these are issues ma tye ma aneno. Wa itimo ngo me konyo jowa? Me keto jowa ni piny. Yeah, because dano obedo i bodyguards, wan i bodyguards. Ento Alright. you make sure ni gineni wai dano obino bote, dano obino bote ca mo pe weko ngo Alright. pushing in ocen. Atamo Okay. eno ni ka ma gap tye bot wan actually. Ne calo agikone. Yeah, yeah, ma otamo ni ngo ah myero wanen watiye. Atam over and above no wan okaka maber. Yeah, wakaka ma pe rac tutwal ento kit ma Chris giwaco I think kitwa moni ca ni me actually ni tye ka rwenyo. Atam ni myero wabedo piny waneno wakonyo dano nining Okay. me sure ni ngo office wa mwa-ni pe wabed popular in death eh, than in life. Ka amiyo labol unfortunately ni awaco wa ni gang pa Lanjeko opong matek muto than makwo which is ironical, really painful ni en gang opong dano ocito mukene gucito wa kace nen gange acel acam ringo pien mogo gineko dyangi madwong that's not the way to do watemo bedo popular in life than in death. In death, all right. Nying obed tye maber me konyo kaka in whatever capacity kono calo Chris, kono calo chairman NRM, in icungo dano adi? An jo rwate wa ken myero ibita ca wek jadonyo NRM kede pe amar but ibita gini ber kuman kuman. Wun bene wubedo mot myero wucam keno. Myero wubit dano. Myero wubita ento adwongi me kwat bene myero obin bota wa in calo omera dony gin pot ni ber. Cuna kor myero ci obita kor kede kwero. Kare ma an atye ka timo verification lok kom Balalo, Balalo, yes, aha. Kacokke pa NRM otimme ni nyer myero gilweny i kome maber. Ingeyo Gin myero idony godo. rec madongo-ni ka opoto i pii lacene kit kiyo woko. Gutamona tye ki miti me donyo Jao Chris kumichaka gwa for this party why kumichane doko lo ci nyuto example how do you make UPC popular actually FDC same ki ryange all these members ma tye i party ni item cuno dano ibiro akol kede ngo wek oloke boti kede ka okwero okwero but no always ngo you have tried an effort Yeah, yeah. mi wa icam dong kene Right. apwoyo matek pe ni abe loke ka mo en aremba me wiwa owil but ko otem kong apwoyo matek So ni kite de iwaco ni eh, Do onyuto sign en. Pa loka ci miye me labole pa loke ci kite ca ca kare me me cam cam atuko bol kwigi mo ni wan pe oo i kamp atuko pe wamito bene wanywene gi mo keken ka ikwero ikwero apwoyo matek. Yes Chris um, ma pud pe wacito pien amiti uh, Anthony obin mi agikki. Chris wa wanyamo lok eni dong. Jo kene of course ibiloko ma kelo bene tela. Kong me acel, tela ma i Acholi bene ngeyo kit ma Acholi bibedo ki in the next 5 years. Lutela ma i Acholi. Yeah, nyo iwac mwaka acel anyim. Pien wek itel omyero inen mabor ilo jo ma itye telogi. Ki pe angeyo ki wa gin ma tye i tela. Angeyo watye ka kok i kom dano, Acholi wun, Acholi wun. Dok jo okene ma woko kwede wa jo eni tino okato i komwa ma pe item. Okay? But tela bene tye timo. Steven. Have we been very unlucky ni gwok pe waneno tela man oromo shaping kit ma wan macalo Acholi myero wanen kwede neno? Steven amito cako ki i lok ma dano ko oloko weng. Ka dong adug paco. An ka abedo kedi, a studying in maber adada. Meno aye kit ma an abedo kede. En oweko atye ki jo ma pe abedo kede ki jo ma abedo kede. This is a reality of kwo. Ka an abedo ka call ma arwatte kede, nongo angeyo akol kwiji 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 kwiji. Awacci eno. Meno en, kit ma en bedo kwede ki dano. Oweko i Acholi kany by the way kit ineno dano pi ko dano ni oweny. Ineno ba gin ma myero in inge jwi an amaro waco ki dano tye gin ma gilwongo ni Johari windows tye kit dano tye windows angwen you go and read ukwan Johari windows ngat otimo research i kit dano character pa dano tye kit dano ma in ingeyo en bene ngeyo. Tye kit dano ma doki en kano oko en ngeyo kene ma in pe ingeyo. To the extent that in romo waco ni Steve, wuneno Steve i nen ma tye i mega ni dano mo ma genne genne mo ento en ki cwinye ngeyo gin mogo ma en etimo ma nongo in pe ingeyo. Ki dong tye character pa dano ma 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 dano ngeyo ma nongo en pe ngeyo. Ma ka in iwaco ni Tony in i dano mo ma kuma wai In itege, in ipe kita, ki dong ma Stephen agikine, yee acito i loka, acito me angwenne. Atye windows me angwen, windows me angwen tye character pa dano ma en pe ngeyo, dano bene pe ngeyo. Pol kare ka ineno window ni eni lac-ci, ngat eni dok lapoya cut. So kwan jo ori window wek icuk loka ni ingeyo ngat mo ni Stephen, Stephen, ye awac loka ye an awac loka ni peko wa i Acholi en aye kwan. Ka kikwaco eni ci kiringo a bukke eni, peko wa eno. Grounded knowledge peke. An ka ma adongo iye, kipwonya i jami mogo. Ma pe ikwano akwana. Ma pe akwano akwana. Ludito aye en calo Yucup adekgi. Ka ipenyo won Tony, ladit kidega, tye ki ngec ma kolgi horo Tony, Council Tony, koma kec ki lama peke kede. Be pe ikwano i buk mo? A primary teacher. But level me ngec gi tye matut adada. Peko wa eno. An a studying dano, abedo aketo koma omot. Polle aneno kit itimo kede jami ni. Ngo ma itimo ki ngo ma iwaco meno titi kit dano eno ni maber adada. Now i kwo tye jo ma tye predictable ma ingeyo ni aa ka Tony, Tony obe loko eni obe keto i tic. Very predictable. But tye jo ma are very unpredictable. Ka owaco eni ni cito timo mukene. I kin jo ma alworo i Uganda, I kin jo ma aneno mot ka owaco gin mo aneno ka keto iye i tic en aye President Museveni. Very unpredictable. In ineno abiro ci wa nen e eni tye kuman meno aye abiro ku. Oweko nino mo wabedo ki PRO me fourth division i radio rupiny. Kitye ka laro lok nyer tye celo ci awaco ni PRO ye awacci gin man. Ka in ituko ki abiro, ibidong i position eni keni. Kitye ka laro gin mo ma lokke tek adada. 4 days after lokka Museveni owaco, Museveni ocito oloko doge o. PRO tye ka yenya. A iyenya pingo? Nia uma, in iloko lok mo opoto kakare, iniang nining? Nino ca kicito kibedo i gang Chief Justice Owiny Dolo. Tony in itye i wang o WhatsApp group. Kibedo i kacokke mo acel, myero kibed orwo pe kibedo. Obedo nino acel dok ci the next day aye kibedo. Nia ladit lobo dok tye ka timo gin moni. Kumeno bo, otyeno an acoyo i text awaco ni kita an angeyo kede kita jami obebedo kede. Kibicito i kacokke eni dul obebedo aryo. Tony you remember that post? Yes. Dul obebedo adi? Aryo. Kibi sponsoring dul acel me disagreeing ki position pa Acholi oweng. Tony, pe otimme? In ingeyo dano adi mugona ci wa iniang nining? Because an a studying situation. Ka an aketo koma ka na aketo koma omot, I read you properly. Meno aye an. Now, wadugi loka kitye ka nyamo ni, loka Muhoozi. Transition is a reality. Steven, transition is a reality. Omegina me studio, transition is a reality. Acholi, transition is a reality. Meno gin ma wange. Pingo wawaco man? Lawor maja, Muhoozi tye presidential advisor, ladit mony bene pud tye i mony, active, ma peya o-retiring. CDF tye ba ma en aye myero controlling lok a discipline gi ki jami weng nyeri lenge calo ladep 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 oa kany ocito kwija ocito kwija ocito kwija ocito kwija kumeno go ma the army commander the CDF ma tye ki twero i monyo weng pe ki kero me juko ne. Lawor maca Tumukunde ongamo doge keken i radio kicel keny pum wa i buc. Loka politics. Now, ka ngate mo tamo ni wod ladit lobo i cawa ni tye CDF ci pe obe ngamo doge, pe obe ngate en oko oneno odoco. Oneno odoco. Omine position maber ki twero maber adada me timo gin obe timo ni pien ngata romo gengo ngeye peke got got tye ingeye. Obitimo meno. Now, ka ngati tamo ni jo ma kikwanyogi kiketogi ministers eni-ni dong me turo bwom Muhoozi, ngat en oko dok ocito neno odoco. James tye winyo na naka itye nino. Cit neno odoco. Cit itam, cit ilwodi, you must sleep over that information ma in iwaco-ni. Ke ibuto ilwodi, ilong, ilong, ilong. Pingo? Piene ni, Tony nene owaco. Council Tony owaco ni, Kelo joni me keli gwok dong kicako pwonyogi eno. Kita kidoro kede gamente. Dong ocakke o eno. Now, gin me aryo, i Muhoozi project, category me dano moni bene olenge iye. Jo moni ma pe gitimo gin mo, ticgi pe idlers, kit ma iwinyo Council Henry Kilama waco kwede, gupwane iye pien gineno cente. Kumeno go? Now, i cawa-ni anga ma anga dong obinen kenyo? Anga ma anga? Jo na being position, wiwa bene wil ni ma Muhoozi tye ka cito rwomme. Lutino awobe mogo kikwanyogi ki i Makerere. Cawa ni gitye i polic, cawa ni gitye i mony, i position ni kome by the way. Jo ma en obino ka loyo gi calo CDF dong gi eno. And jo ne opole weng brigadier, colonels, polgi ka dong tidi majors. Ti nene we. And woro gi madit ducu. No, ngat mo okwanyi ki ka moni okeli ka moni, anga ma iworo? Pienne ni, ka nongo in ineno body language pa abiro, Moses timo gin-ni, bino juko kwero, ci nongo iniang ka ma cwinye tye iye. Gin-ni eni kono PLU ni is part and parcel of the grand project. Meno gin ma myero awacci. Itamo ni NRM tye ki ngec eni? Be pe mitte. Ke nen ba, jo-ni eno-ni, eno-ni pe kit anyer tiyo kwede. Jo-ni eno-ni gikuro mere dong ni ringo moni kibulo, kite kibulo kwede pe gingeyo, gikuro mere camme ken. Jo me? En lu NRM ma in iwaco-ni pe gitye determining gin mo. Itye neno? From NRM parliamentary caucus. But we are not talking about Yes, party waco ma pinye ni. National level. Ma jami eni ma tye ka timme ni kadi wa jo moni wa acok i ot tye ni wa tyene wa lwete mo peke iye. Itye nene we. Now, meno at a national level. Wadug dong bot wa paco calo Acholi wayubbe nining? Pien is a must transition kadi wa dek kadi wa mito wang otimme. By virtue of age kadi wa dek kadi wa mito whether it's going whether be it 20 years, 15 years or 10 years wang otimme by virtue of age. Wan wayubbe i rwom ma lakwene. Ki kodi lweny moni ma iwinyo Honourable Tony waco ni Acholi opokke wa i ot aminne. Wabi withstanding pressure eno nining? Wave. Wave eno nining? Pien Acholi yang kaka ma kiworo. Kiworo wa properly. First of all, gin ango characteristic wa en aye gen. Ingeyo ni cene eni ka icingo Acholi pe obicito ka mo. Wan pud watye kumeno. Gin ma kingeyowa iye aye raising lutino. I ca Anthony nene owaco wa ni kacokke icito paco inongo ludito weng owoto ki mongi. Kumeno bo? Meno shows the closeness ma family tye kede, the coercion ma family tye kede. Pud tye kumeno. Ti nene we. So gin obitimme at a national level wabigak akoko. Pien i kinwa Acholi opokke pokke mo ma pe lar. Pe tye gin mo i Acholi kany ma bino ma wakwanyo wa ni eni tic a dano weng. Stephen, i cawa ni ma waloko ni, amito kelo dimension moni calo labol. Ludito wa Justice Galdino, retired, Ladit Okello Okello, Mego Rosalba, nga mukene? Jo-ni obino, Gladys peke iye. Jo-ni bino bedo piny ma kwako peko me ngom ma tye timme i Acholi. Jo-ni tero all the district land boards i Acholi ki Attorney General. i Constitutional Court ma kwako lok angom Acholi and the judgement is very clear ni ngom Acholi kiloyo ki te twero me Acholi. I cawa ni ma waloko ni the District Land Board me Pader tingo Acholi Ranch ngom eka alip angwen ki wiye kitingo kimiyo bot dul mo 350 or 60 million kidongo i cingi. Ti nene we. Man joni tye ka a i bar i ceng baraja joni dong mito gamo ngomgi. Total disregard of cik gine lok ma kore okato kede ni. Now ka in icito ibinongo lutino Acholi aye tye fronted iye. Gin aye tye lumeny yo pien okwanyo moni orwako i jeba. Jamine weng bedo ma arwako i jebana. En kwo ma wan wabikwo-ni. Dong wabikwo kumeno ni jami weng pa pa Council Tony Kitara myero ocit i jebane pi en ki lutinone, pa Uma bene myero obed kumeno, pa Honourable Akol bene obed kumeno, pa Ocen bene obed kumeno, pa dano weng pa pa Henry Kilama bene obed kumeno, megi bene obed kumeno. Piene ni Acholi yang tiyo for the common good, pi benefit pa dano weng. Stephen, en aye weko ka in icito ka dwar. Dwar ma icito ka dwar-ni, ka idwogo ki ringo, ringo-ni bedo pa dano weng. Pat mapat ki koko eno pien abedo dong kany ari dok atye tutwal ki ki evidence ma nyuto ni koko eni dong bene wa kok ni acholi nongo yang bedo kuman pe angeyo ki practical steps tye ma kiromo wa Myero ki kwany, angeyo dano be loko lok agure me pong dwong wa CJ ki ladit Otuno tye atimo ne but wa imete en ki koko eno ni ni yang acwel ni wang obedo kuman because pe aneno ki tye loko jami madwong tutwal. Steven, Steven. Lok ber of course wangeyo ni. Steven, koko pud wa bi medde. Pe tye gin mo ma bitime ni. Pe akwero ni pe gimedde ento wa bi bedo ka koko keken. Ka an acung i tyen nera Tony. Myero dong oo ka mo Tony olingo ni a ka mo oo ni dong oromo. Myero Tony omedde ki kok pien odiye. But jo moni bene tye ma myero bino wac bot Tony ni wek tyen lawoti. Exactly. That is what we are saying. Exactly. Now, ka in ineno peko eni weng, Stephen, jo-ni okayo lakgi akaya i komwa. Gukayo lakgi-o, bedo calo gukwonge akwonga ni gin-ni myero obed kuman. En aye oweko ineno peko i Acholi weng pe cobbe. Cit i loka apar, apar wa diki pe kicobo. Cit i nyamo kino kwica, lokke pe kicobo. Bin i cawa-ni kono tim lipangi pe kicobo. Peko i Acholi weng pe kicobo pien ni in ibino ka cobone litap got tye i nge jo moni, jo-ni bino iye. Now, ikelo lok pa gure me pong dwong. Gure me pong dwongo tye timely me cobo peko wa. In tika ingeyo ni gure me pong dwongo lutino Acholi aye tye ka lweny iye? And more so politician. Honorable Okol iya awac mero. An pe awaco ni In aye bed politician keni. Honorable Akol tye ka preempt ngo ma an myero awaci. An peya atyeko lok ka weng, tika ingeyo ni politician aye tye lweny iye? Ni category pa politician moni tye ka neno gure me pong dwongo okwanyo jami okwanyo influence o ki bot gi o weng pien the who the who is who in Acholi ca dong oneno oweko lwagi lok ocako kato iye. Gideg dok gideg dok gideg. Ento ka ma oo iye, Acol oneno ni a eni nen calo romo konyowa. Pien gin neno jami political iye ken. Stephen, keto ni nera Honourable gene Council Tony Kitara aye nongo olwongo kacokke me pong dwong, gure me pong dwong. I cangi kono Tony rating pa nera tye labal malo ma pe lare. Ma by virtue of fact ka Tony oa ni bicung dano weng miyo kwiyo. So politician neno jami eno ki angle eno keken. Ineno we. Meno bedo calo ne nen I think honorable gin Otieno aye okelo lok eno ni ni Tony kuna lapirida en bene pe ngeyo jami weng. Kumeno go politician neno jami ki angle eno ni keken. Wiye pe o ni nen peko mukene is a social problem that needs to be dealt with socially. Ma gin pe romo cobone. Ma gin pe romo cobone. Ma nyuto ni imito ker kwaro obed kenyo to sort out jami mukene. Pien ka dong o i lok atum tum gi ni akol gi pe romo bedo iye. Honourable Olaja ni wiye adyel tim ngo tim pe o iye. Pe o ni. Ma nyuto ni there are category of people ma gin tye ki ngec ma myero gu dealing ki eno. Politician bene tye ki gin ma myero gin odiling kwede. Iwinyo nene kiwaco loka gene okelo loka Gulu hospital. Aa ci gene honorable Akolo wa aa meno wabi dealing kwede. Meno ticgi. Watye ki peko mukene ma myero dul me pwonye aye okemme kwede. In mere en ladwar nyeri ni gin mo ma iromo timone iye pe. Ti nene we. So. Ma wan we don't appreciate those Peko eno. divisions. Peko wa eno. Ah ah in iti neno politically. Wek neno ne o political akol. Ke winy the philosophy ma an. Akol, honorable akol. En pe tye ka nene in terms The of problem en politics ma an awaco ni Pe tye ka nene in terms of cwalo Politician latin man gang in kwan. iti neno in terms of kwi. No. Kong wa wek Omera, kwi. omera. Ke winy kong honorable Omera, akol eni pe omera. wabi ye iye. No, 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 no. An amito ni imi woro ki dano. No, ke winy kong. Koko, an an abedo latin pa ladwar anyiri. Politics odonyo iye. Wora wora obedo lacat pama. The problem Wora is pe okwano. en aye Ka politics ma an wora atye pe waco ni ocwal en. an i gang kwan, But but ka akol pe oye no me cwale honorable i gang call kwan. honorable call. In itero improving No, education nining? kong waniang context ma. Kong waniang Honorable context Akol wajre tye iye. agamo politics politics po niang context en. An atye No, awaco en ni aye tye awaco ni honorable. An Wek aye en no, en aye tye awaco ni please let him let him qualify. Ento guti me kwan Ko- ko- nge ke- No, waye en you will have your time. Let him qualify man. Honorable Stephen I will Akol respond. po niang loka ni. Yes, qualify. Gin ma an atye waco ni dano weng tye kokorigi. Kumeno go Right. ladwar anyeri pe romo bino kemme ki kwan nyo pe romo kemme ki Policies. school policies pien luticce tye. En oweko amiyo me ker ni ka dong oo i lok mogo ma mito kono lok adyelgi pe politician aye kato iye. Dano weng tye ki dogo korigi. Eh, ci winyo ni Honorable Akol pe oniange ti ladwar anyeri But pire tek. ladwar anyeri but ladwar anyeri is a stakeholder. He is. Truly, he is. Itye inene we. But kun na Ento pe stakeholder pe romo cito ka bedo i policy formulation. okori ne tye. Yes. Itye inene we. Gin ma an awaco. Ci dong i i Acholi ni ba, ma acel kong waye i gin man. Ne cito atyeko ne. Ni Acholi oye kong ni kitelgi. Guye eno ni. Guye. At whatever level. Dano neno tela only from political level. Acholi oye ni tela obed tye i family. And gumi woro eno ni. Gumi woro eno ni. Acholi oye ni tela obedi i dog ot. Acholi oye ni tela obed i kaka. Acholi oye ni ka wan dong wayero Akol, Honourable Akol latela wa, kumeno go, myero wawor. Ka wayero LC1 ni en aye latela wa i village, myero wawor. Meno gin ma an amito waco ki Acholi. Pienni ni kerowa me neno jami kit ma nen Tony analyzing ka itero te dero you cannot. But Tony keken ma tye position ki jo ma tye ki ngec matut gin aye romo analyzing ki neno ne Ki ye maber. eno ni charges Eno ni peke myero iye. ki ye. Oweko lawor maja ma ambassador Otunu gin ki CJ kato i gure me tung pong dwong. Bedo calo Acholi weny oye ni a ka ma jemo oo iye kong dong otel. Kong dong otel wa. An amito quoting lok pa Honourable Norbert Mao ki kunu. Owai wa an bene aye ni joni kong dong otel. Kumeno go. Eni gin ma myero obed i cwiny Acholi weng eno. Myero obed i cwiny Acholi weng. Pien ni tela gin ma pire tek adada. Pien ka in ibino, Acholi is a very decentralized community. Meno for the better ba, not for the worse. Ni watye ki Acholi calo rok. Meno rok ma Acholi. Watye ki Acholi calo kaka. Eni lak pa tiko pa gaya. Kun ni pa tiko ni meno noero atori. Man i koc i patuda. Honorable Colin Lamogi meno i ot mene? I gine. An pe Lamogi ba. Pa bor kal. Ah, pa bor, pa bor kal. Lamogi boro meno pa neya. Yes, thank you. Itye inene. So watye ki Acholi macalo rok. Watye ki Acholi macalo kaka. Acholi macalo kaka. Ka ia ki i kaka, icito Acholi me dog ot. A man dog ot-ti eni. Kun i kaka pa Ira ni dog otte tye. I kun i kaka Lamogi ni dog otte tye. I pa Tiko dog otte tye. Level eno ni weng tye ki tela ne. I ngeye ibibino i i Acholi macalo dikal. A man dikal langadi. Ci dong ibino i Acholi calo keno. Tony dong ka Tony dong qualifying ki keno pien Tony tye ki family ne. Meno a household. But Tony tye i te twero pa ladit kidega. Meno i dye kal pa ladit kidega. Ineno we. Acholi myero obed ki woro I madit structure adada. eno ni oweng. I structure eno ni oweng. En aye oweko yang ka ladit ongamo doge gin ma in iwaco pe. Pol luditowa ni ka yang in icito bote, ka Tony ocito bot nerwa madit ladit kidega, omiyo jami mo, ci ok, Tony, lokki ni an awinyo. An awinyo ni i will sleep over it. Pe rune. Pe rune. Pe rune. Pi tyen lok magi, lokka kikelle ni obecito i consultation. Obeketo dano piny, ka oketo dano piny, penyogi. Wek ka en ebibino ka gamo lok pa Honourable Tony, lok ma ebigamo ni reflects ngo ma dam pa dano muwacce ni oweng. And lok eno ni ka dong owaco, oloro. It is final. Ineno? En aye oweko ka weng. Kipenyo Honourable Tony ki paco, pe angeyo ka ogamo, ni anga ma ka oloko ci Acholi winyo? Nyo pingo Acholi pe winyo? Nyo pingo Acholi pe winyo lok dog dano? Itye nene we? En aye weko peko eni oweny obino. And we also must appreciate ni ma kicito i kema, pol jo ma ineno i cawa ni Tony gi, Honourable Akol gi, wan eno cen gi, in ki jo mukene ni, actually 80% of jo neo ma kicito i kema wa lutino matino. Aha. In odek idit idit. Oh, meno Tony. Aha, i 96. Now, ka ibino, the majority are actually born, kinywalogi ki i kema. Now, we expect them Me ngeyo instructions me bedo calo lapwony kidegagi, me bedo calo ludite mogo ma i cawa ni Honourable Okello okelogi, Justice Galdino-gi. Gap e enoni tye. Alright. Gap i enoni wa breaching nining? Apwoyo. En aye ka gure me pong dwongo kit aneno ne tye ni romo addressing eno nongo ocobo peko. Steven cik Acholi tek dok tek dok tek. Yang ka jo mo ovoto aker gi ni a kany pe ki wang pien nongo pur kal obe cake iye ki ma ceng lyet adada aye dong ki bino ki wango. In kong dong ilipe icito iwang ni in dong imaro anyeri tutwal dong inongo en ma imito ni. Me acel ibikwanyo dyel itumo, me aryo ibipoto ki dyang me culo damages eno ni. Cik aye regulating dano, kit dano cik aye regulating. Wek pe giring ki cik. Wek pe giring. So pol dano wa pe mito cik pien diyogi. In idonyo i to, idonyo i dero pa ngat-ti, ikwalo, in itingo ma imito-ni. Actually yang waketo cinge i kom dano pe keto pien nge ni in ibitingo peko madit adada myero dano obed Pien ka culo awinyo wa kwor. lake ni iculo ki Iculo i dyang. Right. Itye inene wa. Apwoyo. So, magi aye lok ma an atamo ni Okay. pire tek botwa calo Apwoyo. kaka, mito wayubbe iye. Apwoyo Apwoyo tutwal. matek. Wadong kwena me cato wil yako wadug bot Honourable uh, uh, Anthony Akol. Lawiny Radio. Te yat lok ada ma weko ibedo ki ngec ki i Mega Farm-ma. Peace woni lekuru, pingo abedo kenyo ni pere te yat calo gin ma aber mi atima peke? Coo ne iwaco ki anga? Wek ka akwanyi odoo kong. Mami ka itimo kica manok ka ikur ya chapter me buki dong cok tum. Kwano buk ango ma dok bedo i radio? Ocakke awene? Literacy and Adult Basic Education, LABE, dong otyeko kelo yub ma kilwongo ni Wakwan pi Lawotwa onyo Let's Read to Each Other, program me ilo rwom me kwano buk ki dongo kacelo i yo me kwan pa dano i gangi acel acel. Buk egoni weng kibikwano i leb Acholi wek oil rwom me kwano buk, lunyodo ki lutino. Winy program man i redio man i ceng abicel weng, cakke ca apar me o ca aparacel me otyeno. Jami me aloya tye madwong, i kingi aye radios manyen ki mukene mapol ata. Kwena man lakel aye Labe Literacy, Promoting Rights. Dwo mutoka i tum pa cabit-ti kun ipiko moo ki Shell V-Power. Pik moo ki Shell V-Power i wel me Shell Fuel Safe Unleaded i ceng abic me nino dwe pyeraryo wiye aryo me dwe me adek-ki eni-ni. O kwede i ceng cabit me nino dwe pyeraryo wiye angwen dwe me adek mwaka man. Shell V-Power, Feel unbeatable, Drive unbeatable, Shell, go well. Enyonta eno bw'ennuma nga nywako Mu ofiisi ya Kwafinyira gye nanywerayo Hydration time ye yeka gwe nywako The only water that can quench my thirst, yeah. Aquafina we are good, good, good Aquafina, ooh, ooh, oh. Aquafina ma pe obedo pii mo keken ento pii ma kiloro ki diro i rwom ma lamal pi keto rwoni dok tye iye ki mo jami mabeco pi yot komi. Aquafina dul me Pepsi Cola International me Uganda aye yubo dok tye nonge i boc me ciling alip acel keken. Role Model Foundation keli Grand Finale me Northern Uganda Fashion Week. Bin ikwer nino diro, bin ikwer nino ruk, bin inen ki wangi. I ceng abicel me nino 30 me dwe me adek, bin inen ki wangi diro me kwac, style bongi mapat pat ki luruk me rwom ma malo i Boma Hotel yap woko cawa 11 me otyeno. Bin inong tiket con i wel me alip abiro keken pi lutino, alip 15 pi dano ducu, alip 90 pi dano abic, alip 30 VIP ki dong alip 300. adek, table pi dano angwen. Yub man lakelle aye Role Model Foundation, Boma Hotel Gulu, Mecca FM, Gulu City Council, Uganda Tourism Board, The Innovation Village kacel ki Tew Tours and Travel. Mwaka manyen, tye manyen, Step up, med romi ki DSTV. Med romi pa ki ngamegi wek inen tuko odilo mapol ki Formula One. Dok romi pa ki ngamegi wek inen tuko goga me Uganda mapatpat ma mit ma imaro i piny wa ki wac awaca. Ibedo ka winjo kipindi mamit ma gubedo kati woko ni gineno ki ngwec. Step up, med romi, med rom me paket ma megi me DSTV i kin nindo 15 me dwe ma tye nio kede wa i nindo 31 me dwe me adek i mwaka man. Wek imed paket ma megi labongo cul mo keken. Di star aryo not abicel hash onyo ti ki My DSTV app me medo rwom me paket ma megi wek inen program weng ma imaro i kabedo mo keken dok i cawa mo keken i DSTV Stream app. DSTV Uganda obedo kara-ni i UCC en aye ngeyo tic pa DSTV. Jami weng obitiyo kun lubo cikke. Danica Hardware Limited ma tye depot madit pa Modern Tiles gitye ka kelo iri Easter Promotion pa Modern Tiles ma tye ka gik i ninde pi dek acel me dwe me adek. Wil boxes 100 wek inong adek me nono. Danica Hardware Limited tye nonge i Aloko Lum Road. Man promotion ma ocakke dok bigik i nindo 31 me dwe me adek. Pi ngec matut, go cim i namba 0 4 1 Itye ka 6 temo yubo 6 yub mo? 7 Itye ka mito 7 public 7. address system onyo music system? Ka kumeno ci pede itam matut, bin atir i Omega Sounds and Electronics. I Omega Sounds and Electronics, watye ki jami musical weng me acata ki ka bene imito pangone apanga bene itwero nongone, macalo speakers, amplifiers, microphones, monitor speakers, stage lights, spider, coil, giant woofers onyo woofers madongo. Ka bene igoyo gojo itwero nongo jami macalo guitar, piano onyo keyboard, extension cable ki mukene mapol ata. Wang i wel mayot adida. Nong wa i Acholi Road i gang pa Ami kun opime apima ki Cemetery i Gulu Town onyo go cim namba 0 3 4 2 0 0 3 7 4 9 Omega Sounds and Electronics. Pe angeyo kit me pwony, ento dek imit. Itwero ko mina capat mo manok adok kwede gang? Sarah Richard, Gutumo weng. Dano weng ma gubino kan gubedo ka camo capat ki kwon wunga keken tini-ni. Cuka! Kadi wa kwone weng anongo mit ata. Iwilo moko man ki kwer ce? Supreme Flour bino ma nongo tye moko wunga kacel ki ngano mit. Mo cam ma iye tye lamal dok bene tye me yot kom atir atir pien ni tye ma ludiro gumoko ni mo cam abongwen mapat pat tye iye man vitamins kacel ki minerals. Nywange oyot dok bene weko itiyo ki moo manok weko itedo mugati madwong i cawa manok keken. Nong moko Supreme Flour i supermarkets kacel ki dukan i but kabedo mapat pat i lobo man. Supreme Flour luyubone aye Mandela Millers ma nonge i Busega Runabout i Masaka Road. Man tye jami ma a ki bot Mandela. Awiny kany ba latin wada. Awinyo baba. Nen an adong goro pi lok kom pur latin. Data onya bitenyo jami weng pi lok kom pur ci. En i kom lok baba, but in iwaco pi yat moni ma in itiyo kwede ma nyako cam dok gidongo ma nongo komgi beco adada. Nen ba latin, onongo abiwaco ni pi lok kom yat moni ma kilwongo ni weed master ni. Nen weed master, taba, ikire i poto ma pud pe ipito kodi mo keken, obineko odoo, obineko lum, obineko gin mo keken ma balo dongo pa cam i poto. Nen dong ipenyo ba latin, in aye ibipito kodi ma nongo dongo ma komgi yot adada. Weed master, taba, otiyo tic pi kare malac ma dong gilweny dano pwoye ma pe wacce. Pe ibed ka cen latin, dony i kin oteka me pur ma lok kom doro dong pe tye ayela botgi matwala. Weed master, nongo i dukan mo keken ma kicato jami me pur macok kwedi. Kwan coc ma kicoyo i kore ma konyo in ki kite me tic kwede. Kikelo boti Weed Master kun a ki bot dul ma kilwongo ni Bukola Chemical Industry. In December, you paid salaries early, eh, gave fat bonus, enjoyed end of year party, but now the new year is here. You're asking your employees for a cologne. My guy, do you have a loose meaning? You're chasing jobs you refused. Ah, bro, big man. New year, Ekomyewo mu Part 2 with all its problems, but don't worry because your business is sorted with Standard Bank. Enjoy zero arrangement fees with unsecured loan amounts of up to 200 million and turnaround time of 48 hours. For more information, contact us on 0800 150 150 or visit our social media platforms. Stanbic Bank. It can be. Stanbic Bank is regulated by Bank of Uganda and customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund of Uganda. Up to 10 million shillings. Te yat lok ada ma weko ibedo ki ngec ki i Mega Farm-ma. Apwoyo tutwal lawiny radio. Uh, of course jo kene wote meto guvu. Wadwoko pwoc bot Boma Hotel ma miniwa breakfast i odiki yub me tayat lawiny radio. Honorable Akol dano omiyo tam giu ducu. Of course wan pe watye concern ata i studio kany watye concern. Watye concern i kom lok ma tye i wi meja uh, lawiny radio. Cabit mukato wiya po Ngat acel Tony onongo tye kany owaco ni wa gin ma watye ka neno the confusion ma waneno i Acholi Parliamentary Group transition pe bor kede. Honorable ladit Tony ki wi po ngat mo wo transition pe dano pe ngeyo wa kwene ka gitye cito iye. So alliance pe tek tutwal. Kita yang inongo ni lu FDC is a solid block. NRM is a solid block, UPC is a solid block. Yeah, Zero better watch it. Yes, in it, in it. You can be better online. Zero better watch. Ma, wa, confusion ma watye neno ne i Acholi Parliamentary Group. Pe waromo ringo from the transition. Donc wek ki lapeny obedo dwong tutwal ni President Yoweri Museveni tye ka neno transition i rwom moni Cabinet appointment onyo reshuffle eni romo nyuto ne Honourable Akol jo lumem mukene owaco ni mm cabinet eni ken is not pe lanyut tutwal i kom ngo ma tye ka timo ne ento macalo lutela ma Acholi macalo the political leadership in transition opong ki politics iye ma konye pe pe angeyo ki nen wu pat Ki gwok neno pa wan ma kiwaco watye concern ata macalo lwak ma Acholi eni pe watye ka neno wa pe watye ka neno wa ngo tye me transition kede wun your focus is there ento pe watye ka neno leadership wu tutwal ki tye acito i direction eno ni. Kadi Stephen ki lwak ma tye ka winyowa ki lumemba ma tye kany, atamo ni dano pe obedo ata. Pe watye concern ata. Wek acak ki tongo cogo ma abedo iye. Ingeyo i Acholi ka yang tye, o ka mo ma myero itong cogo. Jo ma winyogi woko winyo calo watye ka telle, ento meno onongo otongo cogo pien kare mo omera owaco ni ladwar anyira ata, an anongo ni pe rwatte. Pien i kwan tye dano ma pe gitego tye guti maromo angwen. Me acel, lunyodo. En ladwar anyira tye ki lunyodo. Me aryo, lupwonye. Me adek, litino kwan, ki dong me angwen bino en lutela. Man onongo en tye ka loko iye ni en aye dong okemme ki ngo ki komponen acel keken dong oweko komponen mukene omiyo abedo atongo cogi ariya kenyo. Me aryo, gure me pong dwongo en ma ineno ni ladit olaro tunu gin ki ciga mo en otelo wiye ni pe obedo by mistake. An atamo ni kono in kono ladit Obalo en o-hosting wan ki olaro tunu kany. Yeah, Oba, James. Yeah. I kare ma pud peya gure me pong dwong otimme, ka wun jo ma wuwinyo recording ma mega ma an abicwalo ma amito cungo me bedo won kom me Acholi Parliamentary Group me acel, Aloko lok me Acholi agenda, awaco ni omyero obed i Council of Elders. I kin lok ma wabedo i meeting ma wanyamo wanongo ni gure me pong dwongo ka wek obed successful owot maber pe mitte politician. Pien ka in itye politician lumone ni dwong dwong mo ka gin akola aye ocako ngat moni mito ni myero pe oti maber. Ci omiyo wan okwanyo kare wabedo ka cokke ma pud gure me pong dwongo pe onen ka obino kit meno. Rom aroma ki latin dano ma ineno niya, Wek wek dong inen obin latin dano ni ba, jo ma bedo tye wa i cuna bedo tye ka giyubo lokke bino kumeno. Ci pe doki, pien man bene inyayo lok, ka iwaco ni, Aa, olar atunu gin gine keken, jo mukene cako lweny iye. An amito ni dano onen gure me pong dwongo calo gure pa Acholi pi yubo paco, roco paco me Acholi. Dong amito bene Ento gin mo keken lutino wan ne tye. politician, Ka inen ngat mo ma mito lweny i kom gure me pong dwongo, omera, lamone pa Acholi eno myero ilwong nyinge direct ka itye ka lok i radio kany. Pe kikano akana ni politician mogo. En omiyo an angur ni eh pien an ape iye. Winyo? Lwongo nying pire tek. I kacokke me kaka ma mega me pa bor kal, atero kwena malongo bot lutua lukaka me pa bor kal. Dok ka mo keken ma atye ka wire iye, kacokke pa kaki mapapat, Lok me gure pa pong dwongo watye ka katti kwede. Amito dano otim kit meno, gukwany gure me pong dwongo odok pa kaka ki acel acel ci watwero tyeko ne. Ka pe watimo kit meno, pe obibedo yot. Iwinyo dano cako ni, En gure pa oturugi ni, en gure pa ciga moegi pa owiny dologi ni. Eno ni pe gure pa owiny dologi, eno ni gure pa Acholi. Atamo ni omyero kenyo akony. Lok obino ni, Acholi pe ribbe. Langi ka onongo waribbe calo langi, amito wayo gin ma tye me aura. Ka dano tye ka cokke i kabedo mukene dok giwaco ni, Ka onongo oribbe calo Acholi! Gin muweko wadoko ca ma dano mapol obino i wa bota en aye tim ma otimme i kin Acholi Parliamentary Group, tim ma otimme i kin rwodi me Acholi. Jami aryo-ni en oweko kaki mukene i Uganda ocako neno ni, Eh! Kare Acholi ni bene nen nono do. Koko liro pa Acholi ma wan oworo ni kara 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 pe wango lum do. Lok-ki eni obino, amito an amiyo lok ki evidence. Honourable Beatrice Akori oa ki i cabinet obino bota ki cwercwiny ni Honourable Akol watimo nining? Ka ineno ao i cabinet dano tye ka waco ni wu Acholi be kare dok lweny i kine kumeno ngo ma tye ka time i kin Acholi? Rwodi tye ka pokke, MPs tye ka pokke, ngo ma tye ka time? Ngat acel ma tye i Lango Parliamentary Group won kom me Kong Alik obino bote, Ah! Langi weng tye ka ur aura ni ngo ma tye ka timme kit acel. Wa Acholi bene kara pe giribbe. Ngat acel ma kilwongo ni Feta tye MP ma a ki Arua City. Owaco jal, watye ki tyen lok ma dong wabe leyo ki wi dano wa i West Nile. Nene ka watye wa i radio ki we pingo pe wuribbe calo Acholi man lweny dong owa botwu we. Atamo ni pire tek. Wungeyo ni ma wan watamo ni kaka mukene ribbe-ni, gin bene tamo ni wan aye dong waribbe loyo. Omyero wamedde ki ribbe i kinwa ka gin matitino ma tye i kinwa wacobo. Wek dong abin i kom lok ma tye i meja. Ladit Stephen, Me acel, an aneno cabinet reshuffle manyen mutimme-ni ki tyen lok maromo adek. Me acel, aneno calo ladit Yoweri Museveni onongo tye ka neno anga-gi ma tye ki influence i constituency gi i Uganda kany mubekonyo en i campaign ma bino ni. Yoweri tye i ballot paper direct. Kadi dagi kadi mito eni pe tye dok mung mo myero bene owac ni ceng neno ka maleng gomci pa dyel. Pien gomci pa dyel pe dok iyele ka nene be woto me neno ni gini oruko gomacine ni. Yoweri tye i ballot paper. Yoweri okwanyo pole ex officio lokke ineno ex officio cen pica ma ikwanyo ni opoto kwiyo ento wan macalo Acholi myero wabed ki pwoc jo wa ma tye ex officio gigwoko gi o ma pat igwoko gi dok imedo ex officio acel Kenneth Omona odongo i Teso en latin Acholi bene i kare odugo fully botwa fam me weng wa Amuru tye ki fam. Ma an aloko kwedi eni wa i nwoya tye ki fam. Ma wan oloko kwedi eni nino mo Yoweri cito i okidi ka pe ki neto mona nongo wan odeno can. Yub mo ma kiyubo kigamo dano ki i ground kikelo gi actually in gimiyo gi cente kiyubo gi o. Ma ka gu o kunu kacokke omyero agenda ne obed aryo keken. LC one aye tyeko lok ka LC one otyeko lok RDC oye a malo wa i ladit president in irwatte ki lutela ko i state house. Dok bene itye ki kacokke manyen i State House me rwatte ki lutela. Kacokke matini pa lukin gang gin aye myero iwiny lok ki botgi ci dano be a rrrr gibino anyim jo ma kiyubogi. Ka waye balalo ber ber mo ladit president Yoweri. Wan dyewor ni ma waniang lok wakwir loko kacokke oballe. Kacokke oa bot LC one otugo bino abina bot LC five obino abina bot MP ci bene oballe kite en wa community pe oloko dong ocito acita anyim. Eni nyuto wa ni bino pa ominwa obekonyowa. Tyen lok acel eno. Me aryo, ma aneno kede cabinet pa Yoweri Museveni lok kom lukwo. An cwinya pe yom oweko dano aryo ma aneno ni myero onongo gikwany gi pi lok akono me jo tutwal aryo. Pien lugolo bi kece tye bene non ni in itye minister. In igamo bati ma dong ber loyo ne ni myero igam twoka ka iter bot community kong winyo ne ber dek icit iguru kede ot dyel eni icac bot koro mujong kong cac bot kumalo me Uganda ni bati ma gimini ni onongo rwate me kabuto pa dyegi aye pe pa dano. Lugolo bi tye minister me finance cene me guru ot dyel ki ot opego gi eni loyo lugolo bi lugolo bi onongo myero obed i ngat ma gikwanyo ko pingo giweko. Me aryo, Prime Minister me Uganda ma en aye tye ki task ki responsibility me lubo kor ministers weng me Uganda me neno ni gitimo tic kikome kikome. Ka minister me Karamoja pe o performing ticce, myero en olok omake. Me medo i kom eno, en bene dok tye i kin jo mugamo en bati me Karamojonge. Pingo giweko? Giweko mere pien ni mego-ni kadi ilwongo ka mo ma latin mo opoto apota ki ic cako ki mobilization pi NRM. Cako ki mobilization pi President Museveni. So onongo gitye ka neno ni en twero timo mobilization dyeceng wa dyewor kadi cwer acwera. Co ni NRM aye oye ka icwer ki wek kabuto. Meno meno gin ma aneno me aryo. Lok me adek ma an aneno ba, lok-ki eni tye gomci pa dyel ka maleng. Cabinet ni eni ka ineno reshufflement ma otime ma pud peya nying nying CDF, Chief of Defence Forces, okati ma nying cabinet okati kuman an onongo atye an Honourable Ricky Anywar ki Honourable Mapenduzi kabedo mo ma tye i Namugongo an ma aneno ni Mbadi ni kicimo minister me trade awe aa CDF dong tye ngo Moses. Nongo pud nyinge pe okati. Pe bene orii cut Moses tuki kati cut CDF. Ni eni tye preparation me neno ni Moses ka nero gaba omyero onge kit me doro mony ka diki wone peke wek mony pe twero kwanyo gamente ni gin weng tye ite twero ni. Wek ka nyo, God forbid, pien to pe myero ileg i kom ngat mo, ka nyo odiki waco wanongo Yoweri oto atura, mony pe romo kelo wigi i Uganda me mayo gamente, pien nongo lalone tye dong Rwode tye. Ladit Stephen, in ingeyo, tye lok mukene ma onongo pe aromo wacone i radio. I ceng abicel ma an ape kany-nyi, an onongo atye Masaka. Pingo? Giwaca ni ngat a dong mito tyeko lok me lobo Acholi ma loyo ma i kine tye lok me apar en aye MK. An ma awinyo lok acito ka rwatte kwede. Orwone ma an atye ka rwatte ki MK ceng cabit. Aa, Uganda pe ngat obolwu. The whole state me Uganda tye kunu. Pe ngat obwole ni MK tye ka cung ki wone, MK kitye ka yubone me leyo kor wone. Pien ka mutoka UCA weng tye kunu, mony ki muduku type weng ma ineno i Uganda weng kijengo tye kunu, minister weng tye kunu, lutela dini mapapat kono cilam, kono katoli, kono Anglican weng gitye wa bishop gi weng gitye ka neno en kunu. Eeh Acholi. Lok dong bino ni wan watye kwene? Wan watye kwene? Pe wabed concern ata. Amito apwo omegiwa ki laminwa Lilian Aber guneno ka ma wan pe waneno gucako rwako wigio. By the way, lok itye akelo ayela calo wa. Appointment pa CDF manyen-ni, jo okene ma dong mito cung omyero icit bote ka nongo twero me cung i kom kada pa Nyeri. Koyo mo mucako neko dano obale ma pe yubbe. So, appointment ma tye ka bino i Uganda, wan myero wange ni transition tye ka bino. Dok transition ma tye ka bino-ni, Ka ineno ki wang matir, pe wang pa min bwenge. Dano jwi waco ni wang pa min bwenge. Min bwenge wa aye neno matir ni wode be kato kwir, eno pe wang matir. Wode opoto kwir. Ka ineno ki wang matir ma actually neno ki wang matir, ngene angeya ni cani political party me Uganda ki yogo wa ker pe. Dano tye lweny. FDC lwenyo kur kuca pa jal Katonga ki ki National Kumbi. Ena dong onongo NUP dong dano tye agene tutwal lweny bur ocake manyen i NUP i cawa ni. Mathias Mpuga lweny ca okur ma pe dong pe lare wa jo ma tye i NUP i kome ma cik me Uganda waco ni ka in itye i party ni Pe itwero cako mobilization pi party mukene pien omyero gikwenyi akwenya Gitye wek i party. PLU. I caa ni gitye i PLU. Jo okene wa i PLE, jo okene lwongo ni please leave Uganda PLU. Gitye wa kunu. Wa i cawa ni ma aloko ni ka onongo ni pen cik me Uganda i kome mobilization eni myero okel i lok. Myero ia i parliament. I caa ma aloko ni jo mukene ma giyero gi te party mapat, FDC kono ngo gi, cone pa NRM obino gucone ata. I cik me Uganda myero irweny wa position ni ka itye MP. Ka itye councillor me abic, in icito icone i party mukene myero irweny position ni. So, Uganda onywene ma dano me Uganda pe ngeyo direction ento cabinet appointment mutime manyen ni en aye oyabo wang dano i Uganda ni too ni eeh transition tye nyen oweko tela i cing wode oweko dong pien me acel gin otimo olonyo twero madit ma mitte me monyoko weng oweko i cing General Mbadi. Dano weng obedo ki ur i Uganda ni ee eni otime nining? Kare onongo tye calculated. Nongo otimo cura ngeyo ni cabit aryo keken aye bekelo wode. Amito bene wunge ni i parliament me Uganda tye amendment mo ma onongo obino manyen ma an onongo ki tamma. Onongo atamo ni wod pa president gibecimo vice president. Pien amendment mo obino ci olingo atura ka onongo okati i parliament myero inge ni Muhoozi bedo ngo? Vice president me Uganda. Ma waco ni tekke president me Uganda oweko tic, o resigning, nyo oto atura, nyo tye incapacitated ma kerone dong pe goro tye pe romo tela i Uganda ka oto Omyero ngat atye vice president omedde ki rwomi eno ni otyek term pa office ma onongo kiyero iye president ni kit ma time i lobo calo Tanzania ni. An aneno ki wang matir pe wang pa min Benga we eni gibekelo nyen me bedo vice president wek dong laditi ka onongo ni goro tye kwanyo kalam coyo acoya keken ci weko tic oko wede bedo president pi term ma kiyero dong. En ma dong giketo CDF-i a tye ki lworo ni amendment mo keken bene romo bino me waco ni ka dong ka dong president nyo goro mo tye i kome oto atura nyo resigning oko CDF romo medde ki twero me telo gamente pi mwaka mudong-ngi. Ko anga ma twero gengone? I parliament me Uganda majority tye NRM. NRM eni gin ma timme jwi ka gimito gin mo gilwongogi i caucus i Kyankwanzi. I Kyankwanzi gin ma gitimo namba acel kong giruko uniform i komio wek wii oa woko i wic pa civilian pien wic pa mony order. Tyen lok omiyo ka io i Kyankwanzi giruko uniform i komi tyen lok eno wek gin ma gibeloko kunu in pe icere iye pien ka iruko uniform iwinyo order ma a ki malo order acel. Ci ka iwaco ni amendment wek bino i parliament, wun wube dok ciling tye me dok ko ca wukat kong ki pyerangwen pyerangwen wudok kwede lok okene gityeko lacen. Ki dong wun macalo ki dong wun macalo opposition wutye timo ngo i parliament? Wutye timo ngo really? Pien gin ma itye ka wacone ni yo ke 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 ling kong no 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 ke kur kong ngo kikome ma wun wutye timone i parliament ma pud Chris pe ogwoko dongo dogi really? Pien ki from gin ma iwaco resigned. Ingeyo peko ma dong tye Peko ma tye time i opposition rom ki jo ma gitye i prison ci gitye ka laro tela i prison. Pien ni ngat mo itamo ni ka en aye tye i tela i prison dok dekke dok itoko dok bedo ber. Dok iromo bedo itwero bedo i buc nge lok maber. Ci ka in dong itwero ee dok eyo. Kare bedo woko Ee, in dong ibedo bedo iye. So inongo ka inongo tela mo olo yamo kuru ento pe ngeyo ibedo mabuc nongo. Pe ngeyo ibedo mabuc. Gin ma dong mitte i caa-ni opposition ma pire tek en aye opposition myero odok i drawing board. Ka gudok i drawing board kinen yo me waco ni wan weng watye i prison wabe a i prison nining? An nene abiloko ki jo mukene ma tye lutela madongo awaco ni wanen kero pa dano ma gitye i opposition. Wanen ni wan ka wadonyo i rwom wabeloko kit me tela bedo kit man. Wabedo vice president pa sub region. Anga matek i western Uganda cung i o matek ka wakato kwir in ibe bedo vice president in charge of western Uganda. I prison. Aa ma neno ikato woko ya ti pe in itye i prison dok igo plan me bedo i prison. Pien gin iwaco tye timone No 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 ka in itye i prison igoyo plan ka ikato woko ibe kwo nining bedo calo kwo pa Nelson Mandela mumedo mwaka pyeraryo abiro. Gi prison atye agoyo plan kit ma ka ikato woko ikwo ni ning an atye aloko lok me kato woko. Meno yam con. Awaco i cawa ni plan ma omyero ocakke matek i opposition. Ma pe romo cakke pien otye i lweny. Lweny myero ogiki. Me aryo, icak penye ni nga ma tye very popular i Central Uganda, is it Kyagulanyi nyo nga gi? In ibe bedo vice president in charge of Central Uganda. I Western Uganda anga? Is it Nandala Mafabi? Is it Patrick Oboi Amuriat? I Northern Uganda anga? O forming that pyramid Ka dong dano bin lawang acel ma nongo dwan ngat moni winye aryane matek ka waromo bedo i ker. Ka peke, amito waco lok ada, lok goba rac. Yoweri ki wode pud obedo loyo i Uganda pien jami aryo tye i cing joni. Jami me acel ma tye i cing joni en aye muduku. Joni aye loyo muduku i Uganda. In itye opposition ka iwec cit kany pe lare muduku nongo kicibo ko. Ineno kite kampen pa Cagulanyi otime kwede i kare mukato angec gitiyo ki lok me ngo? Covid 19. Gin obedo ka time aye RDCs pyem apyema. An aye abe ryemo loyo i district ka, an aye abe nene pe ocung wa i district ka. Amur ryemo kore ka oa ki tung Arua, eh, ryemo bino gik i Gulu, Gulu ryemo dok kwene. Pe ocung. Pe ryemo gemo. Kun candidate mutimo nomination ma tye ki twero pien kin tye ki muduku tye ki kero. Me aryo, Ladit Stephen, pe abiwaco kakare, cene mo ma gitye ka lanyone i Uganda i yo me alany, nino ma abio ka mo, jali kalo cene calo pe Amiti ngeyo. me adekke kwan. Me adek kwan. Jono kwan. Ma, Jono kwan. cene ma joni tye kwede, in itye cene i kavera matidi ma, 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 matar-ni nongo, matar-ni megi pe. Icere ki komi nono, tek me to. Wacako yenyo cene obed i cingwa. Ka an atye ka cung me bedo president me Uganda, acul adi ma ka agoyo cim twero miyo billion? Tye? Pe. Ka in ineno fundraising ma timme i lobo Acholi kany, ka in iur calo lawur ca mot, an an aa wa i Mbarara, wabedo i committee me finance, planning and economic development kunu, wabedo neno program me Emyoga ki parish development module kit ma tye ka tic kwede. Fundraising manok keken wan ocito iye lawor maca ki otyeno dano tye ka fundraising million 200 ki wiye. Kany an atye won kong wedding cani wedding wek watye won kong wedding in i a ki wedding nongo ojogo ciling alip 90 nongo dong dit me to 90 me pe o dano miyi ciling alip acel alip aryo wayelle wunu wabed ki cene cingwa ki me agikine kwan. Wacwal lutino i kwan. Gin ma timme i caa ni i Uganda jono okwano kwan mo ma nongo wa i PHD gukato byany wa kuca. Wabedo calo jalwo me Kenya. Wel jo ma tye ki PHD pa jalwo i Kenya pe romo wegi i opic mo keken. Wabedo ki kero wacwalo lutino kwan noko matek ka pe wagoyo plan ma rwomme lamal pe obelare. Ki tyen lok meno wadoko i drawing board kacokke me pong dwongo. An apwoyo wek ka agik kenyo. Alright. Yes. Wek wacit wanong kwe macek adada. Stephen, an amito ni dano aryo okonya, Council Tony Kitara ki Council Henry Macek. ni in a state of confusion, a state of emergency tye ma politically jami pe tye ka tic. Ngo ma time ma nyuto ni even wa cik ma Honourable Akol waco ni pe romo larowa. Mony takes over and that is done in a state of confusion. Meno time i lobo weng, the method of operation ne tye kumeno. En ca ni CDF dong. Absolutely. Ibino gamo ni Tony yako ce. Okay. Wanong kwena me cato wil lawiny radio macek wek adwog boti. Namba tye jero. Adek abongwen adek aryo aryo aboro abicel aboro acel namba jero angwen abiro acel abicel abicel jero jero angwen adek. Of course nyuto wa ni pe pe itye concern ata macalo macalo lago cim weki lok ma megi O romo bed ni romo invalidating ngo ma ki waco ni itye concern ata onyo romo validating ngo ma lumemba owaco ni macalo Acholi watye wacung mere watye ata pien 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 gin mukene ma gwok Honourable Akol pe owaco en aye gin me acel bene gingeyo ki wa ni lumemba me Acholi Parliamentary Group in one single voice guwac gin acel eno ni ma ginongo should be the priority onyo focus kubedi pa Acholi gingeyo nyo gipe ngeyo. Jo okene gubiwaco ni luo me Kenya guwaco ni no, irrespective of jami mukene ducu focus was kwan. Ma nyuto jami ducu coko cente ocito towards kwan. Gucito ka caka woko it's towards kwan. Kong wan pe wangeyo that one thing. ma Acholi mito macalo lutela. Wanongo kwena me cato wil man mega. Te yat lok ada ma weko ibedo ki ngec ki i Mega Farm-ma. Son, I don't know how to thank you. This meal was great. Now I have a small request. Can you get me some chapati I take home? Sorry, Richard, they are finished. Everyone ate only chapati and posho today. Yeah, even the posho tasted great. But where do you get these things from? I mean the posho flour. You mean you have not heard about the new wheat and maize flour in the market? Supreme flour comes in both wheat and maize. Very nutritious. It is fortified with 9 vitamins and minerals. Supreme flour stretches easily and uses less oil, so you end up baking more in less time. Find Supreme Flour in all supermarkets and shops around the country. Supreme Flour is manufactured by Mandela Millers at Busega Runabout, Masaka Road. Supreme Flour, a product of Mandela Group. Lapur, wan i Siova Seeds wakeli kodi maber calo kodi anyogi KH500 43A ma kanyo ceng nyaka aryo dok cek mabup, longe 8H, pana 15. Watye ki watermelon sukari F1, rii labongo balle nge kwanyo ki i poto. Watye ki nyanya BWT Safa F1 ki Bawito F1 ma kanyo two anera. I Siova Seeds watye ki green pepper Gallant F1, Sunflower Isan 33, Watye bene ki yat calo Thrush me doyo mucele, Ricop 24D me doyo anyogi, mucele, kabir ki bel, Konka ki Willoset me yabo poto, Rapid, Ascopa, Eureka me lweny i kom two, Profectroin me lweny i kom kwidi okwil. Pi ngec matut, go cim i namba not abiro aboro not, angwen acel, abicel not, abicel not. East African Seed, dul ma loyo aloya i yubo kodi i kunya me Afrika. Man an Rwot David oneno acana me aryo, lawi rwodi me Acholi, acwalo kwenana pi nino pa mon ma tye ka bino-ni. Lanyut tye ka nonge ma a ki i gang kal madit ma neno lok kom jami ma kicoyo i kom dano ma nyuto ni Acholi en aye tye loyo i lok kom lweny i kom mon. Man eni pe tye kakare dok bene pe waye. Dok bene nyaye lewic i kom dano macalo kaka. Bedo ki gero i kin dano cawa ducu balo tic ki balo dongo pa gang, dok balo kwo pa dano bene. Ker Kwaro Acholi tye ki cik mabeco dok matego mada ma gengo tim gero i kom mon nyo gero ma i paco. Ma dong an alego ludito kaka ducu weng ni ka lok mo tye macalo gero i kin dano i paco, omyero gin gunen ma rwatte ki cik me Acholi en aye guti iye. Mukene ni omyero gin gucwal ocit i nyim kot pa muno ka ma nongo gitwero tic iye maber. Lok me gero i kin dano i paco dwoko piny kerowa me cito dongo anyim ma omyero kikwero ki i Acholi lawang acel. Ngec man lakelle aye Ker Kalkwaro Acholi ki kony ma oa ki bot International Justice Mission, IJM. Are you a business owner or manufacturer? Bank of Africa is here to help. We can lend you money for your working capital needs up to 10% of the amount your business makes in a year. With a working capital loan, you can enhance your business growth, stay competitive, and boost your market share and profitability. What sets us apart? We offer both unsecured and secured financing solutions at competitive interest rates, flexible repayment options. Our loan process is quick and easy, so you get money as and when you need it and is payable within 2 years. So don't delay. Visit our nearest branch or call us today on 0800 100 140. Call us today on 0800 100 140. Bank of Africa, as strong as a group, as close as a partner. Bank of Africa is regulated by Bank of Uganda. Customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund up to 10 million shillings. Terms and conditions apply. Mwaka manyen tye manyen, Step Up, Med romi ki DSTV. Med romi parking ma megi wek inen tuko odilo mapol ki Formula One. Dok romi parking ma megi wek inen tuko goga me Uganda mapat pat ma mit ma imaro i piny wa ki waca awaca. Ibedo ka winjo kipindi mamit ma kobedo kati woko ni gineno ki weng. Step Up, Med romi, med rom me package ma megi me DSTV i kin nindo 15 me dwe ma tye nio kede wa i nindo 31 me dwe me adek i mwaka man. Wek imed package ma megi labongo cul mo keken. Di star aryo not abicel hash onyo ti ki My DSTV app me medo rwom me package ma megi wek inen program weng ma imaro i kabedo mo keken dok i. cawa mo keken i DSTV Stream app. DSTV Uganda obedo kara-ni i UCC en aye ngeyo tic pa DSTV. Jami weng obitiyo kun lubo cikke. Te yat lok ada ma weko ibedo ki ngec ki i Mega Farm. Right, pwoyo tutwal lawiny radio man Mega FM wek wagam cim yako wadol te yub man i nino matin. Kit ma wacce kwede, cim dong tye twolo pi in, jer abiro, jer abiro aboro adek aboro abongwen adek abiro jer angwen, ki dong jer adek abongwen adek aryo aryo aboro abicel aboro acel. Angeyo naka nen Tony openyo owaco gin acel ma gin mitine tye wek bot in me acwel wek inge ki cwinyi cwer iromo timo jami i yo mapat ni kong dong ngo ma kilworo tutwal-li. Ngo ma onongo dano lworo tutwal? Ngo ma onongo tye i acwel ma onongo dano lworo tutwal? Pien kite gubedo watye kede. Aa. Right. Uh, wek wawiny ki boti lawiny radio. Hello. Hello. Apwoyo, watye ka lok anga? Onegi Joseph ki i Apar. Onegi Joseph ki i Apar. Apar tye ningo? Apar tye marom. Yes, wek wawiny tammi macek. Mm. Atamo ni tam ma kite an awinyo kwede cimo ministers otime ki cim mukene ka mukene otime ni inge ladit lobo ryek mada ba tela dong ecito dong bowore tye ka tamo kite ni gorone dong tye kwede eni e cim wode obed ladit wi mony ma loyo wi mony ma nongo jami lweny en ene loyo ka dici maca dong en koro kwir obedo tye en ekato dong imito weko tela ci iweko i cing wode giromo timo trick ni myero ka en ekato kwir ci wode otug lwenyo ma nongo en aye loyo lok kom lumony. Myero iryek kare ma lweny oloyo ki lum, odonyo bot okelo tito macalo ngat olokke aloka. Kare man onongo dong cik gitye ni nio i nino dwe ma kiryen, ca ma kiryen, gitye gicak kelo ricac. Ingeyo ni en kit ryekone tye kwede ni otimo i kom lakwena ene, ka lakwena obino ka lokke gikwanyo ludukune, ongeyo ni gitimo citali eni i kome. Atamo ni an ape ki lok mapol tutwal, an apwoyo matek. Te yat mito bed calo matini, bed calo mere cweo pa jo moni ma ladiro ca ki bedo ka laro mere lok ma pe gingeyo tere matir. Ingeyo ni te yat me ceng abicel mukato ni an ayele me goyo cim tutwal, pien lok pa jo mukene iwinyo calo lok pe pa ngat mo ma latela kadi wa pa rwot kweri kadi pa ngat ma latela me dog gang. Atamo ni an apwoyowu matek. Apwoyo. Apwoyo tutwal onegiu. Aa, inyuto kare ni pe itye concern ata ka inyuto te yat te yat okato i following inge wai lok pa lutela mukene pe pe yomo cwiny dano woko. Sure. Apwoyo. Hello. Yes, Balmoy. Apwoyo, itye ka lok anga? Apwoyo man Dr. JJ. Dr. JJ Ajoli omera. Ya apwoyo tutwal. Ki mot atweri eno. Ogam. I pak ya ya an amito reacting i jami mukene mukati i table ma megi. En aye lok madok kom kit ma wang acwali wa kwo kwede. Ka iwoto momot ka wan ma jo okene ma walongo acwali pe mare. In ka inyute bot acwali mo ni an acwali i dye tim kuca obiweyi calo gin mo keken, including even lutela. In iromo bedo ki peko ni mo nyo an atye ki peko ma kuman kuman, konya linking an ma nongo bene tye ki capacity ba. Labole latela mo acel ma tye i botwu kenyu be, an abedo ki peko i salary ma mega ma kibedo ka underpaying an pension. Ento i caa ma dong amiye document na weng ocito ling matwal ka dong agoyo cim meko cim en tye i studio boti kenyo and he was having the capacity. Latela ne tye Latela ne tye MP? Tye MP tye boti en ni me moro tye me moro tye i caa en enu and they were having capacity me ngo me linking an kadi bot i office pa IGP wek gicit gitim addressing peko na wek mucano wa tin peko na atingo atero tye i office pa IGP. Amaro kit a Tony tiyo kede an bi Tony en ki caro Tony in fact wang acholi pe waneno is a person na anen be ki bolo labol i kom wonne ko these are the credit jo ma tye ki credit me tela leadership no egu pien kitara will never leave you unattended dok pe penyi ma nongo cwinyi tye ka cwer. Alright. Now, ento wan tye ki two me, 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 pe lworo two baba tye i komwa. Pien pe ni Acholi lwor en dong pe tic mo. Ki dong me aryo, i kiwaco lok kom tela me anyim. Eni a clear indicator ba ma ka pe kiyubbe iye obibedo peko madit adada. Ni i kombeddi kicato ngom ento pe kiparo ki cato ka nga. Ka Acholi lawoti pe imito catone ento imito icat ki ngat mo ma diki man bidoko iwu peko. You see? Now, eni pe, pe gin ma kong myero ludito madongo en kodi jo mogo ni gubed ka nenone calo gin ma pire tek ma myero ki enlightening dano. Alright. Wi cat jami ka acwali lawote, cat gwok ki laa lawote, at least romo bedo gin mo ma tye fair. Apwoyo. Ento pe icito acato ki ngat ma tye i distance. Apwoyo matek. Apwoyo JJ, Daktar JJ ki i Gulu City kany. Right, kiwinyo lok ma megi ento otyeko ki lok ma pire tek. Acholi pe timo gin mo ki laworo dok i loka ngom. Ka icito ka kit imito ngom ki pa Acholi lawoti pe obimini wek laloka nyo ngat mo ma pe tye Acholi obin wanga ngom eno ni ocito. Apwoyo. Hello. Yes, hello. Apwoyo, watye ka lok anga? Atye lok ki Kidege me Pabor. Kidege me Pabor Acholi. An apwoyo twatwal amito apwo jo me studio weng pi lok me ryeko ma gin guloko. Now an dong awinyo tam pa Honourable Akol maber adada and lok ma ryeko tye iye bene. En dong bal tye ni cawa li eni level me pwonye i Acholi tye fully destroyed. Ka ineno level me gang kwan, level pa kit ma in fact the teachers are fully demotivated. So an tamma tye ni wek wan wabed ki kero me kwan, kong myero gin ocit i parliament ki il rwom pa cukul ma tye i lobo Acholi, ku il rwom pa lupwonye, ku wek lupwonye obed motivated me konyo litino ma meggi. Otherwise kite wan kit gin oye lakara ango ento gipiny kany kwan dong to peke ba. An apwoyo tutwal. Kwan peke apwoyo. Ma nyuto eni nyuto atir ni neno Omyero obed i lok ka kwan kit ma omera ki dego me pa bor tye ka wacone kwede. Neno twolo bedo i lok ka kwan but ki neno tye i kwan ma priority pa Acholi tye i kwan so actions ango ma omyero kiyab timone. Ladit luba Joli. Apwoyo Steve. Iyo. Apwoyo lumema ducu ma tye i studio. Yes. Amito loko lok angle aryo. Angle acel wun pud pe wugudo an abikelowu. Angle acel lok ka transition. Mito lego mere cen ni onge ni transition dong ocake o. Kare ma wan ocito ka ryemo amama kilwongo wa i state house wi kikomi NRM sub county division wacito kilwongo wa i state house Entebbe. Ki planning kit ma myero kikwany kamama me bedo secretary ki from secretary general. Cake kumeno en kit ineno cake eni. So transition me gamente me loko gamente dong oere oko. Museveni pud obucung gire ka me cung 2026 Museveni obucung en between 2026 me cito 2031 nge ni gamente budok ka mukene. Meno namba acel. Namba aryo angle ma wan wa i wun pe wuloko iye lok kom ministers ki cim ma gicimo. Wun wungeyo ni Badi tye ki ngom madit loyo i Acholi? Presidential order nongo itamo ni nga ma omyero otim order ne? Commander in chief en otye ki ngom madit bade tye ki ngom madit loyo i Arana ka en aling i got okwara nyamo kino. Meno namba acel anga ma nongo golo order ni myero kiryem Balalo? So one myero kinong ngati mo aye ogol order i kom en. That was another angle. Ma an aneno ba. Ludito mony mukene wigi mito doko dongo ma gitye ka ngala calo otafirigi. In itamo otafir dok obungalo ngala kombeddi. In ingalo ngala i kom CDF wa escort gi bi withdrawing wa weng ma nyuto ya wotte lakin gang i tur libi i kin gang. Ma nyuto ni obedo i nge ni keto Muhoozi tyen lokke. Ka idwogo i angle botwa Ryemo balal oloyo kwe cwinywu. Gwok kikelo omona ni wek dong okony. Then kit wiye kol aye te iwaco ni omona was very useful and instrumental. Gwok omona dong obino ni ka yenyo yo kiryem balal. So ego ni tye ikin jami. So lok ki PLU ni ba pe kinen tuku tuku. Ka ngat weng itimo ata ata bumako ibu yo dong icinge. Ocen omera winya ber. Imako ibu yo dong icingi. Alright, apwoyo. Apwoyo. Won kom me adek macon me laibi, ladit olub. Obedo be won kom i NRM. All right. Hello. Yes, Steve. Apoyo, tye ka lok kaka? Apoyo do program man Gilbert ki Gulu City. Yes, Gilbert ki Gulu City Jody. Yes. Steve, myero cak ni ober ki pwoyo dano. An dong amyero acak kong ki pwoyo ladit Tony gin ki ladit Jero en ocakke wi talk show me cabit okato lubye aryo eno i cwinygi tek and bene gityero lok atir i wi dano. Ocakke wi cabit okato abedo ka monitor monitoring lokgi wa ceng tyen weng. Amyero acak ki pwoyogi pi bedo ki tek cwiny enoni. Me namba aryo, iya bene yom ni laceng ca akabe ki tam ni meno at least won kom pa Acholi Parliamentary Group ee pingo obed layub yer ee so ngat okene nyo dul mukene obedo obed layub yer. Iya yom bene ni alokaloka oli yom cwinya tye ni jami oli alokaloka tye iye. Ento dong atye ka mine tam bene Wan lubol kwir bene, ka wi po won kom bene otingo okato ki koko i kom wan lubol kwir ni i Acholi. So an bene tamma bot lubol kwir i Acholi en ni pe dok wabedo ki expectation mukato ka ma okure i kom MP eni ni. Tic pa joni ma cik en cik me Uganda ngeyo bene tye ento wan dok bedo iwaci dok watye ki over expectation okato oko. So ladit Mugabe okato ki tam ni system aye mito ayuba. So an bene amito anwo ni system mito anwoya. Ka calo won kom pa Acholi Parliamentary Group tye i radio ba, pire tek ni meno ka calo an ma atye i Gulu City ni kong wabed piny warut kong wiwa wan ki Mister Mapenduzi, wan ki Mama Betty, kong wanyam lok mogo kong gubedo bed lok mungit. Weko ka nongo wacito kwede bot ladit akol, wacito ma nongo lok ma a ki i Lubanga dege wayubi ducu nongo lok ma ongit. Ki kunu dok kicito bi dok kong kinyamo weko lok pa Acholi ka kato woko kato ma nongo dun ma ngwece mit dok bene kur. Ento teko ma watye kwede en ni police won kom tye i radio kunu waro loko direct ki i te dero wa i bote nongo okalo wi constituency gine MPO. So ka kiyubo lok kom system kiyubo area ma kite eno wek apeny line it jo mukene. Apwoyo, apwoyo tutwal Gilbert. Pwod tutwal oloko lok wiya pe ocabit mukato dano madwong guwaco ni omyero gimito clarity. Eno nyuto kit miti ma dano tye kwede lok Acholi Parliamentary Group ma tin wanongo ki bot won kom. Hello. Hello. Apwoyo, watye ka lok kaka? Messi Ulobo Dek. Messi Ajoli. An amito apwo wun ma wutye i redio kenyo, tutwalle Tony Kitara. Acholi dong polle odoko woc, Kitara dok pud aneno tye ic. Acholi pe ribbe moderator, Acholi bedo ka poko apoka, Acholi tye ki rwot i oda. Ngat man myero ibed i ode ki jone keken, ci kineno acholi mukene. Ko wucak yubo wi rwodi, pe rwodi yang kiworogi. Man ngat mo ki i acholi kany ma dong itamo ni kiworo dong peke. Pe nen ka lengo nga i cente-o. Kitemo ki mayo dugu, dok kireko ki obolo UPC. Man dok kitemo Cecilia dok pud kibolo UPC. Wan cwiny tek waneno cente ki ringo komwa myen ka tin dyang tye ato kany mono kilubo kunu dano weng cokke wa ki itiro ma gang. Ento ni nongo acholi ni odok obedo acholi mubedo ni kong watemo loko ka rata wa odok calo acholi macon. Lawil rwodi gutem lok ki dano wot i kin dano. Rwot Rwot be pe bedo ka lok ata, Rwot be pe bedo woko ma dano neno kome. Rwot yam kanne calo min dye. Myero kong wanenu ba. Ka wabedo me ka lok ata, papapapapa, lok apote keken aye waketo i komwa, ento ribbe kong i cwinywa wapeke. Apwoyo. Man pe ber. An apwoyowu ki tara medde. Apwoyo tutwal ladit Olobo Matthew ki Odek wa i Rwodi guro pud olingo actually itye winyo ne pud dong lok arwodi olingo ki bot en wa myero obed e priority me ki dong kityeko pa APG kityek pa rwedi wek kinen kit kiromo lok kwede structures ma nongo romo tic pi Acholi. Pe angeyo gwoke possibility bene tye ni gwok pe romo pe kiromo ripogi. Amiyo tamo pe lok arwodi. Wan laweny ngeyo ni rwode ma kombeddi gitye ni nongo myero omego Rosalba obin obed i kome kaka eni ka wek an alok lok eni. Rwode ma akod en aye owirgi and the purpose me temo ngo? Temo tic ki the cultural institution me kelo kuc. They have outlived that purpose kobedo cawa ni. I kin gini tye rwodi mukene ma be wa moo pe mako komgi. Amito atitwu kombeddi cawa ni ladit ma wa timo kica ni aye tuco mung eni. Tye rwodi moni mono gibedo ga mawa. I kare ma dong mawa ocako wacogi ni, Wacito dong i wire. An dong atingo in, ateri dong i ngo? I ka ma jokki tye iye. Ka in rwot pa tiko dong, wateri dong kwer ka ma baka tye iye. Wa in dong rwot ka moni dong wateri ka nge? Rwod oringo. Me pa ecoe kene oye cito. Ma nyuto ludito-ni gibwuro dano abwura nongo ludito-ni gipe ki tipo pa kwariwa i komgi matwal. Don't trust them. Ka wamito ni kiroc roc me tekwaro, ci watiyu ki rwodi ma gibiye cito ka ka ma tipo pa kwari moni ka ma kitero iye jok moni onongo tye-ni, ma giromo gamo bul ker ci otum. Ento pe en ni kiyubo ot ira kono ngo ni no. Wunge bene ni dano lworo to ba. Ka ilworo to nongo pe irwom. Wek imor, wek imor igamo ata, nge ni wang giyiki. Wagam cim me agikki, wagam cim me agikki. Alright, Fred ki Gula Joli. Yes, lokke me agikki macek ki tammi. Abitongo jami maromo adek. Oyotoyot. Pe abigudo lok kom transition tutwal, but abigudo lok ma romo gudo kom kaka aye. Me acel amito ni awac Akol Anthony owiny lokke ni maber adada. Ludiro i Acholi always pe gi grooming lutino to replace them. Inongo ni ka inen ngat mo ki i Acholi ocito onongo opic mo madit pe pe surrounding ngete ki lutino gang. Royo lutino roke bedo i ngete. En aye weko losing office gi bedo yot dok ca mukene kelo peko i komgi. They don't see this. But ka ni nongo gidok i kit me Acholi macon ma ka inongo tic ikelo ngat moni nyo pol offices mogo ma tino tino Yes. at least you deal with your own people. Dong waniang eno me aryo. Me aryone, Yes. en aye lutela myero gubed ki neno ni lubol kwir is not a project. Pien ni pol pa lutela i kine kare-ni gineno ni ka in iyabo wang labol kwir, next time bitone dugo tek woko. Oweko it is becoming very hard to impact the mindset change i wi lubol kwir and oweko can tye ka medde ameda they are part of the problem. Okay. So they need to change that mindset from them and and they should begin to change the mindset of lubol kwir ma megi. Dano ka tye ki cene jo me yot pien pe obibino ka legi cawa weng pe bino adongo dog gedi cawa weng ni amyero kony amyero kony. Alright. You need to change your mindset wun macalo wun politicians. Apwoyo. Wek gin guyab lokke wek cul. Apwoyo tutwal ladit Fred lawiny bedo ca otumo wai no dakika acel acel ki bot lumemba me te yat nino matin acel wek gumi lok ki ma agik. Angeyo ni pol lok ki loko Acholi bene aye ni peko tye dok tic omyero time ento ma wa a ki kany ma wakwanyo ene ni Rwodi priority ki tem yubo kingi ento kit ma Tony owaco ni dano bene lworo moo ma nyutti focus gubedo tye igure me pong dwongo ki dong APG kit ma guyubbe. Lok me agikki Tony. Abecoyo i WhatsApp page ma mega kare ma there was a lot of excitement i Gulu kany. Awaco ni election me 2026 has not yet taken shape. Be pud amyero awac wa i cawa ni ni election me 2026 has not yet taken shape. Meno me acel. Dong lok me agikki, amito alok bot dul ma tye in politics ento pud gitino remo malyet-ti. Many of you claim ni wun you got motivation me donyo i politics ki bot wan i kare ma wan onongo tye i Uganda Young Democrats. Wek awacciwu what you're doing differently from what we did. Much as wan onongo wan bulu ma remowa lyet, we had a command center. Komakech Clement will agree with you. We, we, we had a fall back. Waringo wacito bot Zachary Olum, waringo wacito bot Mao, waringo wacito bot Reagan. We would be advised. Ma peya wacito i rally, wabedo wa wa i Pentoy biloko area ni eni, Pidi biloko area ni eni, Olanya biloko area, Kitara biloko area ni eni. But wun kombeddi ni political advocacy wu tye i WhatsApp group. Mogo dong ibedo ki kori nono i dyekal awor ka dong itye ka yeto dano. Political advocacy pe tye i bit leb. Understand the issues of the land and push it. Issues pa Acholi kombeddi, question pa Acholi kombeddi tye ni ngo? Push it. En aye obed ka lokone i Lokone. WhatsApp group. Pe i En kom pe obedo dano. ayete i kinwu Apwoyo. and feeling proud over nothing. Apwoyo. James, lokke me agikki i dakika acel. Nyo wek ayab ki bot Chris, yaka acel bot James, nongo pud iyubbe kwede. Chris. Stephen, I cawa ni kitingo gamente ki miyo cingwa, waromo running. Ya, ngat moni ogamo ni ki kwene. Man power pire tek loyo gin mo keken. Human resource. Human resource. Ah, ineno ri? Okay. Anga mudoro gamente? Dano ringo weng go. Exactly. These are the thing. Right. Ni Acholi yang tye ki yo me cobo peko gi oweng. En aye oweko ka Tony tye ki gweni aryo, neno dong ni moni miro lee dikal, kelo wi eni yoko kede. Twon gweno eni ki yoko ki wi lawote, dyele eni be ki yoke ki wi lawote madit-ti ki neko. That is transition. Smooth. Kuna ki bi mwodo ni botwa wa Me yubbe. oyoko wic pe smooth tutwal ento it's okay. Meno gin ma Acholi Wa timo. dano acel timo yini ni ca yini mono oto ki weko wode oyoko wiye ki wi won won Aha. muto aneno ki wanga. Ma nyuto ni those are acceptable principle kita ki timo kede jami transition. Right, right. Calo wan wayubbe level ma lakwene. Ka in itye ka wapenyo Honourable Akol in itye lamemba me parliament dano adi ma iyubo ma ka in ipeke Kiromo yoko ki kiromo wii. yoko ki wii. Alright. Honourable Tony Kitara dano adi? Last dano tamo ni politics aye pire tek. Tony nera I think you very comfortable ka ma neno aneno wa komi ne bene odaco. Apwoyo Pingo tutwal. awaco man? Pol lutino awobe eni ngec pe pe kitiyo ka mo kineno politics aye Calo yo gin me ane kwo. yeah. An ka gin mo otimme, I'm qualified. Actually I don't fight to be a politician. Right. Ngato mo eni ogona ci wek uma, why do you waste ngecci eni weny ni ibicito councillor i Gulu? You are parliamentary material. Ci awaci ni apwoyo, an politics kong dong aweko Aweko kenyo. bedo. Meno bino i lok atodo wa eni, wabibedo i pavilion ci Alright. waneno dano Apwoyo. ki ki Apwoyo, woko. apwoyo tutwal Apwoyo. Chris. Lok me agikki macek. Ladit Steve, tye gin acel, ka iketo acoda apar, nongo weng gin lutela. Ka pe ikomi gum ci gwoki nongo acel aryo mo ye ni gitele. Man peko madit. Wan wapwonyo wunu woro lutelawa ma waketogi. Labole calo an, an pe doga ce atata i kom ngati mo. Akor ler wil ber me wenne. Ma ni nino ma iwinyo wucen kunu ngo kom nganga? Pe, wapwonyo wunu ngo woro lutela. Ki dok bene me aryo, En lutelawa ni kong gupwony loko lok ada. Itye ka niang? Pien joni kare me bino gwe wot i aryo aryo. Nen mo obino ni ojone ka wuyera abiyubo wi bridge o ka eni. Ci mego mo waci aa latinna kenyo to kulu pe ba. Waci ok kong dong ayubo kulu oko ka dong ayubo bridge. Now pud jami eni itamo iromo tuko ni nining? So man me gin marac ma atamo dong dok an apwoyo tutwal. Yes, Henry lokke ma agikki. Apwoyo matek. Amito waco ni namba acel, awinyo assurance nyo lok ma Honourable Akol owaco ni lweny mo keken pe ba, APG tye maber. Amito in wun wubed kacel wun ki Amos whatever capacity otime joint communique ma waco ni wan ope ki lok mo the issue me Acholi Parliamentary Group is being resolved. So requirement o mi confidence. Ni ca bene apenyo wang o ni wun mono mutimo yer ni wulwongo dano observer kono olwongo observer Nongo koni wa iye aye en obedo maber. Gin oloko yabbe ki lyel pa wom Ba, ba, gin ba, ba, me ba, vet. ba bene waromo miyo, uh, waromo miyo kare bot jo ma gin oyergi, jo adek enoni, those prominent people, gin eminent people, Yes. wek okelgi kacel. Yes, ka kacel de. Awaco ni jaloko yabbe kwe ki i ka wom me vet ma latin me me amuro ni. Yeah. Ni an Secretary General kome ca lojo ni cinga kono diye obed awinyo yere obino. Apenyo i wang o ni yene mono obedo awene. Ob, I think kol neno ye obedo awene nga go obedo observer otumi kwene. Apenyo that ye before wo obino. Omiyo akol oh an atye woko kono ngo I had asked that question. All right. Ma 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 agiki agiki. ma, yes ma agiki atamo ni um, gin ma myero otim matek ene ni ka lok mo keken tye kome can rwodi bene myero kiketgi piny kinene kiketo be join communic ludito ca obino kany wabedo wan kelo kany ka Mugabe okelo kelo and omege gubino kany pe ange ngo mutime koro wai dong giwek to to chance kite wai forces of demand and supply ka wil obedo dwong nyo lucat obedo nok ci dong wel ki weko dong rwodi tye ata ba kome can iwinyo dong keri ka bilwongo ni faction pa nga can wa kany kilwongo ni lawi rwodi ke gilwongo ni rwot mi go pa yera whatever an apwoyo matek. Apwoyo, apwoyo tutwal. Lok me agikki. Ladit Stephen me acel amito ni lok ma okati ki bot Dokta JJ nyo Daktar JJ waco ni lamemba mo me parliament tye kany amiyo document bote. An pe angeyo JJ. Alego alega ni ka onongo loko i kom an ci oye okela document ni wek agam. Pe arwatte kede bene pud pe ange ka nyo Tye awaco MP mapat ki an, atamo ni omyero agony doga enini. Me aryo, i kin lok ma wan oloko i kacokke me executive manyen, Ma wabekelo i kin jo ma wan walwongogi ni advisory board en aye lok pa rwodi. Wamito ni lok eni myero myero otum pien Acholi myero ocung kacel liking. Me adek, lok obino kany ni Acholi pe maro lawote, Acholi dagi lawote. An pe aye. Gin mo otime mwaka alip aryo ki 12 wiya pe wil. Wan ocito Mbale. Watye i wot dyewor kede ka cawa adek me dyewor. Wawinyo ka nyer mo koko ni maa ato. Walwenyo ki lweny mo ma pe wangeyo tyen lok me lwennye, ma dong watyeko lwenyo ka wacako penyo nyer ni, Onongo ko dok lweny ocakke ki kwene? Dong watyeko lwenyo, eh, lweny dong otumo. Eni nyuto ni ka Acholi okok ni mar to, Acholi cung kacel. Lok bino lok me grooming leaders, amito acikwu Acholi. Lok man ma imito ni ki grooming in ikwanyo ki cwinyi. In ka dong ginywali i wi lobo ba, lok man me bedo ka waco ni an myero gimak cing amaka adada iwek koko. Lok man me ni ka nene maa obed maber, ka wora obed lalonyo, myero iwek koko. In icak neno yo keni. Actually wek latin laco liro war tyene kene. Pire tek. Ki me agikki, ni actually ka giminiwa gamente watwero tele, Amito waco ni pe obilare. Amiyi example. Honourable Mapenduzi gucito i launch me party manyen ma gilwongo ni ANT Kampala. Ogoyo cim ni wacitu, an wek an pe abicito. Mudugi kun ogona cim wacito wabedo i Pok Joint man wa i nget baraka ca, pe ojera ni wek jal. Aa ki kuca ma wabedo i lonc kutyeno, abuto i room ma, acako tamo positions ma tye i gamente, aneno acholi mene ma watwero ketone kwene, kwer pe nonge. Pire tek ni wajul lutino i kwan wek wabed ki ker i Uganda ka inen alokaloka bitimme. Gum bino bot ngat ma oyubbe. Ka pe iyubbe pe tye yo mo ma gum bino boti. Apwoyo Lacwec ogwokwu. An atye ka cito woko pa bor atye ki function. Apwoyo. Apwoyo tutwal lumemba me tayari nino matin ki in ma ibedo ka winyo yub man lawiny radio. Medde ki lwodone, medde ki Innocent pud watye i studio. Pud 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 pe kon dano obed piny pien pud pe wa pud officially officially pud pe waloro yub me tayari. Okay? Speaker pud pe bene okato woko. Members tye ka mito Absolutely. Speaker pud pe okato tye dong. Anyway, wapwoyo lawiny radio omedde ki lwod pien eni lok ma pire tek. Cabit ma bino wabibedo kany God willing ki team me gure me pong dwo. Gibimiwa report ngo ma otimme niyape nino enoni. Dok kita progress tye ka wot kede macalo accountability bot in macalo lawiny radio. So yubbe pi eno ni wa i ceng abicel manyen ya wamake. An Steven Balmoy Lubanga omedde ki gwoko in, Lubanga omedde ki gwoko Acholi. Bye bye. Ibedo ka winyo ki i te yat nyamo tam malyet ki i kumalo me Uganda. Ka itye ki tam onyo lok ma imito ni myero ki lar, cwal atir botwa i Olia Road onyo co waraga i canduk namba 358 Gulu. Man te yat ki i acel not aryo Mega Farm ma keken. Ma lakelli aye Boma Hotel Limited tye nonge i Gulu City i plot aboro Eden Road. Pi ngec matut, go cim i namba not abiro abiro abongwen abongwen angwen abic not abicel adek. Nong services mapol ki i Boma Hotel. Watye ki accommodation, kabuto maber atika, restaurants ki bar, bakery, conference facilities, outside caterings, gardens, wireless internet. Watye.